Mal kɛ nhiam, nir mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ gua̱th ni. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak, ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn. Ɛn ni canɛ thiaŋ kɛ mal. Go̱o̱r jɛn ɣöö bä ruac kɛ kui̱ Gambela. Nɔ. Gambela, mɛn ban lat kɛ kui̱dɛ. A ta̱a̱ nɛn tin kɔn tin la kuar. Ɛnɔ, ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛn kuar, cikɛ kuar kɔn pay kuany. Bä ruac kɛ kui̱ kuar in kɔn te pay woc. Ɛnɔ, aywa. Ni wal mi raan mi ca jɛ woc. La duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ la jɛ ŋa̱ckɛ. Ba cieŋ kɛ diaal tin ca lat. Ɛ ba kä ŋa̱c in ɣöö kɛ ŋuni. Ba jɛ kulɛ kuany, bɛ kulɛ lɛ yuak kuäär gua̱a̱rɛ diɛn. Mi cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ cieŋ a jiäk, kiɛ cɛ kɛ cieŋ a gɔaa, ko raan mi kua ji̱ upgrade la jɛ ŋa̱c kɛn ɣöö ji̱n tëëkɛ mi gɔaa mi ci lat gua̱a̱th dan ji̱n thi̱n bi mi dɔ̱diɛn kulɛ lat gɔaa gua̱a̱th ni. Kiɛ buny kɛ ciöör pa̱ny kɛn rɔ kui̱c kɛn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela. I'm gonna put it that way. Ca kua̱r da̱ŋ rɛw tin jiɛn kä kɔn, ca kä moc kɛ lät ɛ tämɛ rɛy wec kä Addis Ababa. Kä lät in kɔn ca kam kɛ lät in di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti leny ni kuäär dan tekɛ Gambela, lar yɛ thuɔ̱k. Leny kɛn kuäär dan tekɛ Gambela min yan kɛ kɔn kä jɛ. So kɛn ca upgrade nikɛ. Thilɛ mi jiäk mi ca nɛn kä kɛ, mi ci kɛn ɛ lat kä Gambela, dee kɛ kulɛ thiec kɛ jɛ. Ji̱n kɛ nhiam, mi ji̱n kuäär, kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö tëë ti jiäk tëë riɛn la̱a̱t. Ca jɛ jak ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär nyɔk. Ti ji̱n diaal kuäär, kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n tëë kɛ ti ci la̱t, ɛ la ci naath ci kɛ thɔl kɛ ruëc. Kɛ nath kɛnɛ kɛ luäŋ kɛ ruëc. Ɛnɔ. Ɛn nɔmɔ, mɛn ca lat ɛ federal government. Diɛw jɛ cia jɛ nɛn. Ɛnɔ. La kuäär nu muɔt, ca jɛ kuany jɛn ni deputy minister kä justice, cɛ rɛ mi jɛn duɔp ran ca lat kɛ jɛ kiɛ, I don't know. Ɛn nɔmɔ ca kuany lo̱ kuäär jɛn. Ɛ kuäär mi di̱i̱t mi leny ni kuäär dan jiɛn a thi̱n kä Gambela. Ca thäŋ kuëë ca nyɔk ɛ kueny ba. A lo̱ jɛn ba. Cɛ rɛ mi cɛ liŋ ɛn ɣöö dee ra commissioner kiɛ dee a ŋu, la lat dan ca la thi̱n. A lo̱ kɛn kɛ kuar tɛm gua̱a̱r dan ti kɛ thi̱n. Ci kɛ ordinary people. Mi ku kɔn dan lɛ thiec kɔn i̱ rit kɔn tin ci cuc pinydiɛn. Ala gua̱a̱th ɛ te nhial position nan ya kam kɛ ɛ duŋ Gambela wala duŋ Buny. Question number one kä. Ɛ position mi te under Gambela kiɛ te under a different state mi mɔ cia Gambela. Kɛ mi te kä Gambela, we demand it. Kɛ ŋuɔ̱t, we demand it. Ko kɛn cikɛ ro̱ŋ ko ba ni mi dee kɛn Gambela dee kɛn ruac. Lo dee ka kuar kiɛ dee kɛn kɔn represent. Kɛ wɛrɛ bɛ kɔn represent ni bɛ kɔn represent jiäk ɛlɔ̱ŋ. Banɛ cuc ɛ nyɔk. I'm telling you guys, banɛ cuc ɛ nyɔk ni kɛ cuc. Kɛ ŋu yɛn kɛ ji̱ kɛ office ni kiɛn. Kä jɛn tɛm ŋäc kɛn ni wä ca kɛ lo̱k kä Gambela. Ɛŋu mi bi kɛn lɛt kä yɛ? Bikɛ yɛ, bi kɛn mi gɔaa, bi kɛn lɛt kä yɛ ni kɔn la ji̱ Gambela. Kɛ nɛn kɛn ni ciaŋ kä Facebook, ŋäc kɛn ɛ gua̱th idan ɣöö mɛ lɛt kɛn ɣöö ca lo̱k, ŋäc kɛn ta̱a̱ dan ti Gambela kɛ jɛ tämɛ. Luɔr ca luɔr kua̱r, ta̱a̱ dan ca kua̱r ca kä nhɔk kɛ jɛ kä Gambela. They know. Kä ŋäc kɛn anybody mëë ci participate kä ta̱a̱ dan luɔr kɛ kua̱r kɛ jɛ kiɛ ruac dan kɔn ruac kɛ jɛ. They know it. Ɛŋu mi guic yɛn ɛmɔ? Ala future ran kä Ethiopia, kä Addis Ababa, kiɛ kä federal government. Ti kɔn kɛ future kä Gambela right now. Ko right now, kuɔ concern ɛlɔ̱ŋ ni ci kɔn thil ŋu, ci kɔn thil cuɔ̱ŋ kä Ethiopia ti mi. Ko ram mi ci community lat ɛ jiäk, kä jɛ ni ba jɛ moc kɛ position mi ti dɔ̱diɛn ala wɛ represent Gambela. Ko ŋa̱c jɛ lath ɛ gua̱th mi ko kɛ ji̱ Gambela. Nɛmɛ go̱r thiec. Ɛn federal government dee ji̱ thiec ni ri kɔn. But anyway, yeah. Ɛ too much ɛlɔ̱ŋ, so mi guiɛ jɛ, then guiɛ jɛ ni wä jiɛkä, by any means. So mi canɛ cuc, Somebody mi cia cuc piny dɛ, let him go to NGO. Mi go̱r kɛn dee kɛ naŋ kɛ NGO, dee kɛ lɛt kɛ NGO mi cɛ kɛn kɛ ni ca thiec kɛ ta̱a̱ dan jiɛk Gambɛla kɛ jɛ. Kɛ ji̱ ran mi bi piny la ji̱ a thiec kɛ la na thiec kɛ ji̱n your leadership kɛ gua̱th i̱ dan cɛ tëëdi. Ta̱a̱ ni mëë dan la gua̱th i̱ dan i̱ ruec i̱ jɛ nyier kɛ ji̱ nhɔak kɛ ji̱ wala ji̱ ran mi tëëdi. Lɛ that la ji̱ a mɔc kɛ letter mi ci lɛt kɛ jɛ gua ba wä ŋa̱c jɛ wä ŋa̱k ɛ cɛ bu lɛt puc gua̱th dan tëëdi. Ŋu ci kɛn a lat kä Gambɛla? This is question number one dan den a thiec jɛ federal government. Ŋu ci kɛn a achieve kä Gambɛla? Wala lia̱a̱ dan kä Gambɛla ca ŋa̱c ji̱ federal government? 'Cause we demand justice. Kɛ kɔn mi canɛ cuc. Imagine cɛn kɛl ci mal cɛ ben kä Gambɛla. Ni dial tämɛ ka Gambɛla ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca kuar kɔ̱kiɛn ca kɛ kuany. Ci kɔn ta̱a̱ dan wä kɔn wi̱i̱ car kɛ jɛ, ta̱a̱ dan ruac kɔn kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱ kɛ canɛ cuc la thuɔ̱k kɛ run da̱ŋ bäkɛl piny diɛn ci kɔn ɛnɛn. And yet still ca kɔn mi kɛ guäth dit ti bi kɔn nyɔk wä torture thin. Ɛn mi dɔ̱ŋ ci raan ci bok Addis Ababa bi cop kä office dan ti kɛ thin lar yi thuɔ̱k jɔk. Mi kɛn ti kä office ni mɔ yɛn pa̱ny yɛn i̱ Gambɛla bia ti piny a yɛn a duɔr cia bi ji̱ kä federal government lar yi reality. Cäŋ a duɔr yi raan bi ŋuɛc nɛn nath. Especially ŋuɛni youth. Wa yɛn tiɛtdɛ ni ti yɛ lat a jiäk kɛ ni mi ni kun ci kɛn ŋut ala ŋan ni kun ko ran mi cɛ ji̱ lat a jiäk kä cɛ jiɛn kɛ jiath luaac ko cɛ na cäŋ a jiäk mi cɛ ji̱ gua̱r ji̱n cɛ jiak pɛl. Cɛ yi dee pɛl. Jiath lɔcdan kɛ kɛɛl ni ko kɛn kɛ kua̱r ti mɔ cuc na piny jiɛn li̱w na piny jiɛn right now. Go̱r kɔn bä status dan tekɛ thin dee ŋa̱c status mi titi. Dee ŋa̱c ko Gambɛla thil mi ca lat tin. There's nothing mi ca lat. Mi dee lar kɛn all this fund tëë kɔn i̱ ca Gambɛla ca luäk kɛ jiök kɛn kani. Where are the money? Yot i̱ kɔn dee ala budget kɛɛliw tuɔɔk kä 2018 ben kä 2024. Budget in dan kua Gambɛla lat kɛ jɛ mi ca kulɛ cam kɛ ŋa̱ni ba il responsibility. Ala audit ca la duɔr conduct ce̱t kɔ in the end of the year la pek yön ti kɔn in ca wes la ka ŋa̱c kɛ. Mɛn pek yön in kɔn tin ci duɔth ba kä ŋa̱c kɛ yot in kiɛn kä cikɛ wuni kä ŋu ca lɛl kä mɔ la ka ŋa̱c kɛ. But i̱ Gambɛla right now, what is happening? Lo federal government bä kɛ cɛ cu kɛn lo thil mi they don't care about us, eh? This is too much. Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Okay, riɛk mi di̱i̱t. Riɛk mi di̱i̱t. Go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p mɔ den ŋuan den lat kɛ jɛ right now. 'Cause dee lar thil mi can lat la, I'm telling you, ala federal government mɛn go̱r kɛn ɛn mi ci kɛn nhɔk jɛn bi kɛn lat. Thil kɔn voice right now. Mɛm la kɔn ruac online yɛ ca kɔn link ca kɔn lele diɛ jɛ, we are doing zero work by the way. So ba ram mi ba nyɔŋ ni upgrade ba na nhiam. Ɛŋu ci kul lat ci zero work yɛ lat ci ram mi mɔ ci yow ci kɛ rep kɛ jɛ nɔ mi ci yow rep yɔ ba gɛ ba nyɔŋ rep nhiam ci ŋu lat go ci zero work yɛ lat. So thil mi di thin. So ala la dan kɔn ŋɛni, go̱r kɔn ban jɛ yik ciɛ pa ba. Go̱r kɔn duɔ ba dan ŋa̱c kɛ jɛ wä kɔn ŋɛni. Kä pek dan di kɔn ŋuɛn dial kɔn ŋuɛn weri jɔk kä Gambɛla kɛɛliw. Ban jɛ ŋa̱c ni wä kɛ kɔn ŋa̱ni kɔn ŋuɛn di tinɛ ko in future an mi ba jɛ yiar. Mi thil luɔt mɛn i̱ guɔ̱t ni amɛ gat kɔn bä ci kɛn bi tek kɛ gɔaa bä kudan. Ko bi kɔn cuc kɔn dial thil mi bi kɛn jek. Dee kɔn dan rial kɛ ala mi la lɛl kɛ la rial kɛ la nar in mat ni dial nar mat. Bɛ tekɛ kuël i̱ ba go̱r kɛ ni dial tɔ. Mi jäl na kɛɛl ni kɛ coc la liŋ kɛ coc ko ŋa̱c jɛ. Wɛr mi ko̱r kɛ jäl kɛ coc kiɛ na jäl nɛ lu ni dial na kuaŋ kɛɛl ni dial. Mi ŋäc ko̱r rɔ dan jɛn ŋak ni mɛ jɛn ŋak ni mɛ. I don't think kɛ gua̱th bɛ dee ni coc ci kɔn dee coc. Dee kɔn ni situation mi dee kɔn ham mi dee kɔn ni guic dee kɔn ni dial. Kɛ wuni kɔn kɛ mi kɛ kɔn bi kɔn iri dit bi kɔn wuni dit kä bi kɔn dɔŋ. So den jal kɛɛl kɛ this time wɛ ɛn wä ba kɔn lɛ marginalize like ci thilɛ kɔn ci cir kɔn kɛ gat by the way. You know, cir kɔn kɛ gat kä kɔn dɔ ci kɔn gɔ̱a̱r right now dumi kan gɔ̱a̱r dɔŋ dee cu biɛt bä thilɛ mi den a lat by the way dee biɛt. Ɛn thilɛ mi dee lat kɛ dee ŋa̱c ɛn wä thilɛ mi ŋa̱c ɛ ba tin kɔn lat kɛ wä diɛn. But problem ci ran pen cɛ yath pen cɛ ŋa̱c ɛ ŋu dia benefit ɛ kiɛ ŋu mi dia ŋa̱t ɛ ma harmful kä ran. So nɔmɔ bɛcɛ. Kɔn ŋäc kɔn jiök. You know. La kɔn a liŋ ni ɣöö jiök ɛ kɛl mi wa jɛn ɛ ley mi wa riɛŋ ɛ lɔŋ, you know. Riɛŋ ɛ lɔŋ ɛ lo tëëkɛ kuak kɛ gua̱a̱th i̱ dan. Ŋäcɛ puɔr ɛ lɔŋ dhɔrɛ la tëëkɛ kuak diaal. You know, rɛc, bɛl, ŋuɔ̱n ɛn ɛ duɔɔr, you know. Yeah. Wa jɛn tëëkɛ ruɔ̱n mi cɛ riaŋ, cɛ riaŋ lɔŋ jɛn cɛ bɛl ni ŋuan cɛ kɛ rialikä, you know, cɛ kɛ lath kä jiɔŋni dhɔrɛ la dhɔrɛ. Cɛ rɛm dɔ̱diɛn. Guic jɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaarɛ. Ɛn jiök guic jɛn ɣöö jɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn dee lɛ ben kui̱c mi dɔ̱ŋ dee a riɛk kɛ jɛ. Alo cɛ cu riaŋ lo̱ŋ cɛ lar ɛn cuath kɛ dee ti ŋotdɛ. Thilɛ mi la riɛk dee ŋot bä dee riaŋ. You know, cu guic jɛn ɣöö bɛ bɛl kɛ diaal kɔn tekɛ jiɔŋ diaal bɛ kɛ cuath. Cu moc rɔɔdɛ mac cu jɛ cuath ni. Ɛn mi cuɛth jiök ɛ jiɔŋ bɛl kɛ ɛ kui̱ ŋukɛ. Ɛn ɛ kui̱ ko cɛ riaŋ. Ko cɛ guic ɛn ɣöö ca ram riɛŋ riɛŋ ci buɔth cɛ dee lɛ näk ɛn ɣöö cɛ thil riɛk cäŋ a kɛl. Alo mɛn lat bɛ cɛ guic ɛn ɣöö cɛn dee lɛ tëëdɛ cɛn dee lɛ lɛt. Nikɛ gua̱th ëëdan ëë cɛ bɛl cɛ kä cuath kɛ jɛn cɛ mi̱th ɛlɔ̱ŋ cäŋ ɛmɔ, you know. Next day, cu ji̱ di jek ɛn ɣöö ci kuän cɛ thuk. Gua̱th ɛmɔ cu buɔth mi cu di thi̱n. Wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jäl kɛ jiök ɛ tämɛ. Thilɛ gua̱th mi nyuur thi̱n kɛ wa bɛl kɛ cɛ kɛ lɛli cɛ kɛ waŋ. Yɛ lar ɛ kɛl ɛmɛ. Kɔn wärɛ kɔn ran guic ɛn ɣöö ci kɔn tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tekɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk ni cäŋ ci teni rɛy thi̱n. Kiɛ ci bɛl kɔn ci kɛ ciɛk bi kɔn mi guic ɛn ɣöö cɛ thuɔ̱k bɛ cua ciɛk ni ciaŋ. Alo̱ŋ gua̱th banɛ lat bɛ banɛ ci go̱r ɛn ɣöö ci kɔn bi lɛ lɛ ci kɔn bi lɛ ruac kɛ kui̱ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɣöö cɛ thuɔ̱k. No, things are okay. Ci mal cɛ ben ci ŋuɔ̱n ci kɛ lat. But no. Ala kɔn go̱r kɔn ci kɔn bia dhɔŋ. Ci kɔn bi dhɔŋ. Bi caran ba tëë nhiam, we have to think ahead. Banɛ car kɛ mi ŋuɔ̱n nhiam ci kɔn bi car mi bi cu thuɔ̱k ɛn tɛm go̱r kɔn banɛ car kɛ mi bɛr nan mɛ bi tëkdan bi ɣöö rialikä. Bi kɔn car ce̱tkɛ question kä ɣöö run Gambɛlɛ mi malɛ mɛ cɛ wä jiɛk banɛ wä nikä. Mi cɛ wä jiɛk kɛ cɛ tekɛ ti ci rot di wä lɛk ci wiaa gɔl lɔt kiɛ ci wä jiɛk kɛ gua̱a̱th ɛn bia wi̱dun bia jɛ la̱th nikɛ yɛn ɛ kɔn la Nuɛɛrɛ. Bia nyɔk ŋot kɛ mi wiaa yɛn kɛ ta̱a̱ yɛ danɛ ti kua̱r ɛn nhiam tëë wi̱i̱ kua̱m. Kiɛ ŋuɔ̱m bia lɛl. Lana cɛr ɛn nar in moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi na car kɛ jɛ kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö okay. Ɛn täämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ku tëë nɛnɛ gar plan dan ɛŋu. Ko̱ min thil kä Nuäär thilɛ kɛ plan. Thilɛ kɛ plan ko banɛ wec ɛmɛ lat kɛ ko run da̱ŋ rɛw, run da̱ŋ diɔ̱k, run da̱ŋ ŋuan, run da̱ŋ dhiec, run da̱ŋ wäl. Thilɛ kɔn budget mi la kɔn a kɛɛp kɛ kui̱dɛ a banɛ car. I know, luek kuthni tëëkɛ fundraising ti lan ka ni ti la lat kɛ. Mi cu nɛn fundraising kam kɛ käraar mɛni million ti jɛ kɛ thi̱n. Lan a ga̱a̱c guɔ̱ɔ̱rdan jɛ kɛ thi̱n. Kä cuc kɔn lo̱ŋ. Thilɛ mi cam kɔn ɛ Gambɛl, but mi ci wä guic Addis Ababa ɛn fundraising lat kɛ bi nɛn million, 6 million, 10 million. Ti jɛ kɛ. Lanɛ ca kui̱ni guɔ̱ɔ̱rdan cikɛ wä thi̱n mi cɛ kɛ liŋ kɛ tɔ̱ ca yio̱w ti ca kɛ jɛ. Kɔn thilɛ kɔn plan. Mi ti kɔn kɛ plan dee duɔ̱ɔ̱r dee ja lat kɛ. Kɛ plan jɛn kun a lɛ tëëk kɛ jɛ. Mi diaal a tëëk lat kɛ mɛn lat kɛ ŋuk kɛ plan. Mi ti kɛ rial, special mi ci nɛr nɛ diɔk ci nyu la yio̱w lɛ kɛn a jɔc. Ku kɔn lɛ la lɛl i̱ cuc ni ɣöö mun a luak Kuoth. Luak Kuoth ca pal Kuoth thi̱n kä ruaadɛ. Ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn i̱ ben thi̱n opportunity kɔ ba yio̱w ba kɛ collect. Bikɛ contribute. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi na duɔl thi̱n bɛ yi̱k tekɛ yio̱w. It's not about tithing and offering la kɔn a liŋ. Yio̱w kɔn duɔl ŋä gua̱a̱th kɛl kɔ ba duɔl ba jɛ lat. But ba jɛ duam mi lat kɛ ni ŋu wa lɛ ni Kuoth kä. But ti a jɛn ni goal ti kɛ thi̱n. Ko yɛn mi cia jek ni ɣöö tin kɛ luak Kuoth kä cɛ ti yut i̱ bin ko mi dɔ̱ŋ luak Kuoth dun mi dɔ̱ŋ tëëk ni ti ki̱th pal thi̱n. Dɔ̱ŋ within a week ɛmɔ dɔ̱ŋ dee ki̱n wäl dee kɛ jek 10,000 ki 20,000 dee kɛ jek. 20,000 tɔ mi cia kɛm ni plan kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw kiɛ pɛn da̱ŋ jɔk dɔ̱ŋ cia more than 50,000 birr cia kɛ jek kiɛ 50,000 cia jek kɔn kiɛ wä nhiam. Ɛnɔ. Di ɛn a kɛp kɛ ba nɔmɔ ba la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔ. But te right now la lar nɔ wä na wä jɛ mɛ ba wä yu cam. Run ca budget breakdown ca bi la ba wä ni ci na wä jɛ mɛ nɛnɛ ca thir wi̱n mi jɔr piny ca nɔmɔ nɛ. Bi ŋɔ bi yu alo ca thuŋ kɛ guŋ kɛ miɛth. Kä plan wä ba duɔr ba jɛ la̱t. Duel Kuɔth mi ca jɛ lɛ bi la yot in kɔn jɛ kɛ thin jɛ nɔ ba duel wal ba jɛ la̱t. Ba duel gɔr ba jɛ la̱t thin within, by the way. Ba duel gɔr la̱t thin, ŋuath mɔ bɛ tet ŋuan ti kɔkiɛn cɛ kɛ duel ti gɔr ba kɛ la̱t thin. Kä duel tɔ ba kɛ juɔt. A jɛn bi yio̱w bi kul ben na. A yɛn mi na rin a gɛth rɛy luak Kuoth wun a thi̱n baŋ, ci na thi̱n baŋ, wun a thi̱n kɛ wa yio̱w wa collect. Jɛn latdɛ. Kuoth wa pal kɛ ŋu wun na thi̱n kɛ Kuoth ɛ bɛ Kuoth tɛ, by the way, Kuoth tɛ ɛn gua̱a̱th, ɛn gua̱a̱th ti Kuoth thi̱n. Gua̱a̱th ti thi̱n Kuoth thi̱n. Mi na luak Kuoth jɛn ɛ tiɛm ni jɛn mi wun a nyuth thi̱n kɛ ɣöö ba na lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ ba yio̱w ba kɛ collect kɛn yio̱w tɔ̱ dɔ̱ŋ ba duɔ̱ɔ̱p ba riɛl kɛ jɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö tëëkɛ group kiɛ buɔ̱n mi bi rɔɔdɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bi kɛn lɛt kɛl bi kɛn yio̱w kula collect kam ni kiɛn, then ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ plan ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Ci ɣöö la̱thɛ kɛ tëë mi Kuoth wä to̱ la̱thɛ kɛ rɛy luaak Kuoth i̱ luaarɛ tëë ba. It's not about that. Ɛ ɣöö bia rɔ luäk kɛ kɛ rɛy community kä mi tëëkɛ mi bec bec mi lɛ thi̱n bia jɛ solve kɛ kɛn jiöt tɔ̱. Bɛ rɛy na wä ko̱r. Nyi ni nak jɛ mi ci ni lo tëëkɛ money di a lɛ luaak Kuɔth ba go̱o̱r ɔ yar kɛ kɛ a ci ɔ banɛ tekɛ ŋum banɛ tekɛ plan. So what I'm saying is this. Tanɛ kɛ plan kɛ tëkdan. Tanɛ kɛ plan kɛ lat wecdan kɔn wɛr. Kɔn ci lani fundraising baŋ kä thilɛ bɛ wä thil thar run. Dɔ̱ŋ ɛ somebody bi benefit ɔ bi nɛ kä kiɛn bikɛ bi na wä pany lɔ ba ŋɔk yor piny, but ba thar ba wä kui̱ guɔdan tithin. And I know kua̱r ni wä lɛ kɛn nyieeny kɛ kui̱dɛ mi lat kɛ fundraising lɛ kɛn nyieeny. No. Kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ mi kuɛr mi ben kä dɔ̱ŋ kɛn yio̱w kɛn kɛ mal jek kɛ dɔ̱ŋ kɛn part ni lat kɛn wul ba lar kuɛr mɔ thil mi cɛ lat. Alo ɛ mɔ wä ba yio̱w ba kɛ jek, but mi ca ku jek, what is the way forward kä kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱? Go̱rɛ plan wä ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ lat. Dhɔran kɛn gua. Duel lual tekɛn kɛ diw, duel gɔ̱r tekɛn kɛ diw kä kɔn kɔn wɛrɛ. Thilɛ kɔn thɔr biɛli bä ti jɛ. We have no money. But la kɔn yio̱w la kɔn ka dul. You know, la kɔn tem la kɔn a luäk, but ba i̱ luäk mi tɔt, you know, luäk di la thop kɛ loŋ. Mi luäk luak Kuɔth jɛ la yur ŋuan kɛn jɔy loŋ. And I seen this thing kä nyiŋ research ni kä ti lan ka lɛ dot no. Yio̱w luak Kuɔth wä kɛn. Kiɛ yur kɔn jɛ community, yur la jɛ, yur ŋuan loŋ kɛ yur kɔn jɛ luak Kuɔth. Ko luak Kuɔth dual na kɛ ŋu mi ca wee duŋ Kuɔth. La na dual dual jiɛk. Bi nɛn mi yor piny yio̱w diaal yor kɛ piny kɛ nɔ ba ji̱ liak nɔ ŋak kä cɛ yio̱w ti ti cɛ yor piny. Duŋ ni liak ni rɔdun ko bia wec ba jɛ lat dee a gɔaa lɔŋ. Ɛ nyɔk Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ti kɛn kɛ yio̱w ci mi la kɔn a ŋäc Nuɛr ti kɛn kɛ yio̱w, but nɔ Nuɛr cɛ rial cɛ thop baŋ thop jɛ ko ba jɛ liak. You know. Thop jɛ ko ba jɛ liak thil Nuɛr mi ci duɔ̱ɔ̱n ni lat tämɛ la thop jɛ ko ji̱n ba jɛ liak. That is what is happening. Nɔmɔ ci nhök puɔ̱nynɛ. Oh, thank you, Rana. Thank you. Thank you. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn Nuɔri den raan rialikä den jal kɛɛl den ti gɔwni kɛn den kɛ la lät duɔpdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ rɛy tɛkädan. You know. Ŋa̱cɛ nɔ ti kɔn gaat Nuɔri ti bright ɛlɔ̱ŋ, kä guiɛ jɛ nɔ bikɛ Nuɔri bikɛ nɔ nhiam. Duŋni gari kɔn ŋuɛni Nuɔri gari kam ni ro̱o̱dan. I've seen that tëë ti ŋuan lɔŋ ti yar kɛ kɔn rɛy ciɛŋ kä mi ti kɔn thi̱n. And number one enemy kä kɔn ɛ kɔn. Number one enemy, mɛn yɛr tëkdan kɔn gaat Nuɛri ɛ kɔn kä ruat. Right now mi ci ruac kɛ kui̱ kɔn, everybody bɛ gaak, bɛ get mad, ciɛ bi go̱r nɔ bɛ mɛn latdä bɛ jɛ liŋ. 'Cause cä mi nhɔkɛ cä jɛ wä nyɔt. Kä this is where the problem come from. Jɛn gua̱dan ti riɛk tëë thi̱n thilɛ kɔn riɛk dee diɛn ɛn ɛŋu ɛn I don't do those things, but I'm here. Ran a go̱r bä tekɛ mal. You know, you know. So I talk free minds, free mind mi tekɛ lo just a free thilɛ mi diɛn mi te mi kɛ dee thɔŋ mi. Ruac ɛn kɛ mɛn gua̱ nhɔk ɛn wä dee lat kä community. There's nothing. Mi cɛ nɛn ɛmɛ jiäkɛ ɛn te cuɛr right now mi kuɛl a diɛ jɛn dee kɔn jiök cuɛr. Pɛl kuël. Ko ŋu jiäk kuël kɛ jɛ? Kuël te mi jiäk kɛ thi̱n. Kuël bɛ ram mɔ bɛ jɛ yar kiɛ dee ram mɔ bɛ jɛ dee jɛ nɛ ko mi cɛ wä kual run dee jɛ mɔ kɛ rik. Ɛ nyɔk kuël mi jiäk thi̱n ɣöö ji̱ rat in mi ci dun ɛ kual bɛ ram mɔ bɛ wiee. That way ba ŋu ba riɛk. So problem kɔn Nuɛri min tekɛ kɔn a problem dan face kɔn ɛ tekɛ community dan kä di̱t kɔn. You know, kiɛn kɔn in ci lɛm kiɛn te kɔn te yet thi̱n kɛ kɔn run te kɔn kä ŋut thi̱n tɛmɛ. That is where the problem dan te thi̱n. Kɔn young generation ɛmɛ min bi kɔn yar, influence dan ji̱ kɔn kä nɛy thi̱n kɔ̱kiɛn. Duundɛ muɔnɛ jal kɛɛl, go̱r kɔn banɛ wecdan banɛ jɛ lat. I think ti diaal bikɛ gɔɔ ko Gambɛlɛ wecdan, Gambɛlɛ ciɛ wec raadɔ diɛn, Gambɛlɛ wecdan. Jɛn mi kɔn nɛn tämɛ ɛn ɣöö kubri mëëdan lat kɛ jɛ. Another thing, by the way, kan bi ruac about kubri. Ɛnɔ. Kubri ɛn cia question min thiec. Ko tëëkɛ kac mi ca lat ni. Tëëk ko kubri yɛ rɛw dee lat kɛ jɛ. Kubri yɛ tɔt idan ɛ ca lat. Mi ci wä thiec raan la liŋ nuɛ ɛ ilat iba min di lat. I don't get it. I keep asking question. Ɛŋu? Mi lat kɛn kubri mi tɔɔdɔ i̱ kä bɛ i̱ bɛ kɔn di thi̱n ba kubri di̱t kulɛ kubri tɔɔd lat kɛ jɛ di. Cɛ thuŋ jiɛk bä puɔ̱ny nɛn kubri tɔɔd. Kɛn cay ni̱n diaal kɔn tin te gua̱a̱rdan mi thil mi luɔ̱ŋ kɛn kä ji̱ kɔn wi̱c kɛn jiɛn ɔ they have to move. Kɛ wä kɛn thi̱n kɛ wä bi wec bi kɛn ɛ lat ɛ la budget dan lat ɛ budget mɛ ci duŋ Ethiopia by the way ɛ budget wec dee diɛn. Ɛ budget wec dee diɛn. Ɛ lo jɛn ɛ connection kä Ethiopia kɛnɛ South Sudan kɛ kui̱ ŋuk kɛ kui̱ petroleum jɛl yɛn a liŋ ɛn tämɛ. Kɛ a kopa kɛ kui̱c mi kɛ rɛy buɔr la Jɔŋlei lat kɛ car mi ben kɛ Gambɛl kɛ dee kɛn liɛth kɛ petroleum dee kɛn a nɔŋ kɛ Ethiopia dee naŋ ni Djibouti. Ɛn nɔmɔ jɛn lat kɛ kubri kɛ jɛ. But the way behind it kui̱ kɔn diaal ɛŋu lɛ rɔɔd. Ko ci kɔn ti you don't ask question pek do ci kɛn ben bikɛn kɛn it kɔn ti kɛ power de ŋa̱c kɛ ŋa̱n kɛ kuar kɛ kɔn ca kɔn consider by the way. Ca kɔn ŋäc kɛ kɔn ŋa̱n la ruacni kɔn baŋ gua̱th mini nɛrɛ kɔn ɛ ŋäc kɛ kɔn tuɔɔk kɛ kuar. Thilɛ rɔɔdɛ diɛn mi ŋäc ɛ nobody. Okay. These are the people to ask question. Ɛŋu lat kɛ kubri inɛ ɛŋu mi rit nɛ mɛn these are the people tin ŋa̱c kɛ. Ala person mi tekɛ voice. Jɛ ram mi daan ɛn ŋäc mi daan lɛ rɔɔdɛ. Cɛ rɛy na mi ta̱kɛ voice lo lan ruac kɛ federal government dee ŋa̱c everything. Including lieth ɛn daan a tekä Anyuak zone, including ɛn dap daan a tekä Dima, dap daan a tekä kä Majang zone gua̱th. Kɛ liw wänä kä dap daan a tekä kä Anyuak zone dial dee kä ŋa̱c kɛ dial dee ŋa̱c dap gua̱th mi ŋa̱c cam kɛ mɔ kɛ ŋum lɛ rɔɔdɛ mɔ. Like what is happening? The secret is this. Kɛn gaat tin kɔn in nɛn yɛn kɛ tin ca wä deploy thaŋ tin ca wä employed kä Addis Ababa. Ɛ kui̱ dɛɛp kɛ mɛn an gui yɛn nɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Dima. Dap dan yuɔr kɛ yop piny pɛy kɛ kumɛ kɛ jɛ kɛn. So ɛ duɔp din dee wi̱c kɛ jɛ cause riɛŋ kɛn kumɛ. Jɛn juɔc mi nan thilɛ mi bi kɔn ɛ jek thilɛ mi thilɛ justice by the way thilɛ mi cuali justice mi ruac kɔn kui̱dɛ. So nɔmɔ jɛn a go̱o̱r dee lar yɛn wä kɔn thilɛ kɔn riet nɔ ni can läŋ ni Kuoth kɛ ta̱a̱ dan kɔn a läŋ kɛ jɛ. Cäŋ ni mɛ la wut mi la nyin wial dee kɛ län dɔmɔni nɔ bi kɔn lar nɔ dɔŋ kɔn ni koci kɔn Kuoth thiec. But Kuoth a jɛn yɛn kä rɔdun ko kɛ yɛn ti ŋäc ŋuak. Bia rɔdun rial kɛl a yɛn. Ci Kuoth mɛn ben bɛ kɔn bi jiök jaŋɛ cɛ mal cɛ nɛ. It will not happen. It is just us, up to us. Kɔn bi nöŋɔ kɔn bi rialikä mɔ kɔn bi ko̱r tɛɛr kɔn iri tini. Mi kɔn wial lim ni Kuoth ci Kuoth rialikä. God will not do anything. Kuoth mɛn rom ni tik dan thin. Rom ni tik dan thin ko jɛn cɛ ala ŋa̱t dan cɛ tik dan cɛ bi gɛ. Gua̱th mi banɛ tik jɛn kɔn pual puany lɛ la thiec ni wɛn cɛn bi pul ba la ni mi gua̱n jɛn. Bi Kuoth bɛ tik bɛ lel bɛ rɔ bat mi wi̱i̱ pul ci Kuoth bi rɔ ma bɛ yi jiök wer. Ɛnɔ. So kɛ kɔn bil tëdɛ kɛ kɔn bil diaal lɛ kulɛ nyɔk mi rial kɔn ɛ kämɔ kɛ kɔn kɛ kɔn naat jɛ kɔn ɛ bec ti kɔn rɛy mot kä kɛ kɔn bi rɔ woc rɛy mot kämɔ. So jɛn ta̱a̱ dan bala kɔn ɛ gui̱n yɛ Kuoth bɛ nyin problem kɔn bɛ kɛ rialikä. Everything tin kɔn face kɔn bi Kuoth kɛ rialikä. Bɛ kɔn pal ni ciaŋ 24/7 te kɔn kɛ mi̱th te kɔ bi Kuoth kɛ rialikä. Tek mi̱eth ni ɣöö ji̱n bi tekɛ pual puany by the way. Ɣöö ji̱n bi tekɛ pual puany bi puɔ̱nyni bɛ gɔaa bi jiacdi bɛ bath bi puɔ̱nyni bɛ gɔaa jɛn ta̱a̱ dan ɛn te tek mi̱eth te thi̱n. Thil mi rit mi ri kui̱c mi. Okay. So tek mi̱eth ni ɣöö ji̱n bi tekɛ pual puany kɛ ɣöö mi ci tekɛ mi̱th bi puɔ̱nyni bɛ pa̱a̱r. Nɔ bi ci kuak puɔ̱nyni ci kɛn bi lɛ rual. Jɛn lat dan te thi̱n. Cuali fasting. Fasting ɣöö ji̱n ci bi math kɛ pi̱w ci bi mi̱th kɛ ŋu ci bi mi̱th kɛ kuän kɛ 1 day kiɛ 24 hour kiɛ 12 hour. Kɛ ɣöö ji̱n yɛ mu ɛ te ci mi̱th yɔ bi ciɛ bi puɔ̱ny bɛ ben kä ciɛ bi gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Mɛn ta̱a̱ dan lat ruac ji̱ ki bec kɛ jɛ bɛ teti bɛ thuɔ̱k. Cinɛ jɛn ta̱a̱ dan gui̱nɛ la ran ɛ thek kɛ mi̱th mi go̱ri jɛ bi nuɛn bi thek kɛ mi̱th. Jɛ la na jiök ɛ jɛ ɛn ɣöö bia wi̱i̱ pa̱a̱m bia ni ɣöö ji̱n bi wä thek kɛ mi̱th jɛ la tha̱a̱ŋ nath ɛ muɔ̱nɛ ko̱ dɔ̱mi kɛn muɔ̱nɛ ni wä bi but kɛ buɔth. You know, a muɔ̱nɛ. So canɛ go̱r ni wä banɛ ran rialikä gɔaa kɛ ta̱a̱ wi̱i̱dan kä Gambɛlɛ. Mal ŋotdɛ duŋni ɣöö canɛ jɛ guic ni wä kɛ kɔn bi rialikä mɔnɛ. Mi wä kɔn rialikä lo̱ kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n a gɔaa ɛ bumɛ tet kɛ mat kɛɛl cɛ jiök ni by look at this. Nuɛɛri mi cikɛ rɔ mat inɛ. Mɛ bɛr bɔ bikɛ rɔ mat inɛ. Thilɛ ko̱r mi bi tuɔɔk nuɛɛri wikɛ da̱k la̱a̱n bɛr bikɛ yɛ duec kɛ duec mi kɛn yɛn. Okay. Ci kɔn lat ni ni wal mɛn dua̱c kɛ kɔn kä Gambɛl ni wun thilɛ kɔn mat. Thilɛ mi cual mat ci kɔn rɔ mat kɛɛl. So Doctor Gatluak Ruɔ̱n mi cɛ ben kä ci nuɛr riɛn mat ni ca mi gua jɛn dan go̱r kɔn. So ci ni tin kɔn yar kɔn ci kɛn bi ti jiäk bi lɛ lat. But mi kɔn ran da̱a̱k ni nɛ, I'm telling you, a kɔn duec kɛ duec mi kɛn yɛn nɛn. So Malɛ ma ku ben ca mi gɔaa kä bendɛ ɛ ɣöö mi ci Doctor Gatluak Ruɔ̱n cɛ jɛ lɛli cɛ jɛ rialɛ kɛ jɛn. Kɛ ɣöö mi Doctor Gatluak Ruɔ̱n mi wee rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi ri̱tdɛ jɔkdɛ kɔn banɛ nyɔk kɛ cuuc ba kɛ ta̱a̱ can cuuc kɛ jɛ kɛ ruic thɛŋ kui̱. But mi wee mat kɛ kɔn kä bɛ ni tial kɔn tin te pinydɛ ti la kuarkɛ mi wee kɛ wiaa jiök kɛ yɛn mi lät yɛn ɛmɔ mi jiäk kä bɛ ruacɛ kɛ community. Ba mi gɔaa kan ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ te mi jiäk mi bi rɔ lat kɛ Gambɛla. Cäŋ mi jiäk cɛ bi tuɔk ti diaal bikɛ run smoothly. Mɛn Nuɛr bɛ bikɛ luny jɔk bäni kä wä com ciɛ kɛ buɔ̱m ɛ. Ni ɣöö kɛ ta̱a̱ ciɛŋä mi gɔaa lo̱k bɛr ɛ lo̱k mi ca wä bi na luny jɔk kä wä com ci kɛ na mɛ. Kä wä com bä thil ram cieŋ thi̱n ɛ dɛɛn jɛn go̱o̱r kɛn ɛ wi̱c ba ru ba. So ɛ jɛn dan go̱o̱r ɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛ ni ci lɔcdɛ tɛth ɛ kɛ ɣöö canɛ tam ɛ kɛɛl wi̱c ci kɔn naŋ kä liŋ jɛ ruany ti̱ti̱ni. Ɛn ɛ mi gɔaa. Okay. Riet ɛ juak mi ji̱ ram mi la ruacni ka liŋ, go̱o̱r history ni go̱o̱r jɛ dee ya wi̱i̱ kɛn Nuer Online TV channel. Lan history ni kɛl kɛl lan ka lä thi̱n kä YouTube Nuer Online TV. Nuer Online TV channel kä YouTube lan history ni thoŋ Nuer lan ka lä thi̱n. Ɛ nyɔk mɛ history ni pay tuɔɔk lan ka lä thi̱n. Ɛnɔ bä ka lan ka lä thi̱n gua̱a̱th mɔnɛ. Ɛ kɛ go̱o̱r jɛn ɔ bä ka listen. Bɛ lat history kɛl mɛ. Ɛnɔ. History ni mɛ cɛ lat rɛc already, yɛ jɛ ŋuc gua̱a̱th mi bat a lat yɛ. La history, bä lan yɛ history kɛl kä ruadɛ, duŋ wut kɛ mi ci, mi la mäth kɛ kɔaŋ. Wut mɔ jɛn cɛ math kɛ kɔaŋ alɔŋ. Yeah. But kɛnɛ tuɔk kɔ cɛ math kɛ kɔaŋ. Jɛn cɛ jiɛn dhɔrɛ, cɛ wä kä club kiɛ kä bar. Ɛmɛ cɛ wen gua̱a̱th mi cɛ nyuur. Cɛ rɔɔdɛ ciöt kɔaŋ, alo jɛn jiɛn cɛ wen jɛn gic bɔk kɛ kurɛ, ŋäc kɔn ɛn la ran wɛ guic kɛ kurɛ ni dɔ̱ŋ bi jiɛn bi guic kɛ kurɛ. Cɛ rɔɔdɛ ciöl mi cualɛ Black Label, kiɛ cɛ rɔɔdɛ ciöl kɔaŋ mɛ math mɛ Black Label, by the way, cɛ yor ŋuan lɔŋ. Mi cɛ rɔɔdɛ ciöl kɔaŋ mɔ cɛ nyuur. Mi cɛ nyuur ɔ, tëë nyuur kä wi̱i̱ kɔam. Gua̱a̱th mɔ cɛ maath kä guicɛ kɛ kurɛ, gua̱a̱th guic ni diaal thi̱n ɔnɛ. Rɛy club kä kiɛ rɛy bar kä. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci wut ɛmɔ cɛ go̱r ɛmɔ jɛn bɛ wä gua̱a̱th dan ɛn la cɔt köl wi̱i̱ anaŋ thi̱n. Dee lar di kɛ thok Nuɛri la lar kɛ ni wä cɛ wä cuɔ̱ŋni ciɛn. Ɛnɔ, cuɛ wä, lo wee pi̱w wee kä yak. Ɛn gua̱a̱th mɔ cɛ dun ɛ kuandɛ cɛ jɛ ba̱ny piny. Gua̱a̱th dan ɛ ti thi̱n. Ni wi̱i̱ table kä mi naan ti thi̱n, cɛ la thi̱n. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuanɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi ci tuɔɔk jɛn, ci wut mɔ cɛ wä, ci wut mi cɛ luny jɔkɔ. Ɛnɔ, cɛ kuanɛ bi kɛp, cɛ wä ni lo maath ɛ jɛ. Mi cɛ kɔaŋ maath ni, kɛ gua̱a̱th tɔt, cu jiäkni puɔ̱nydɛ wɛŋkɛ, gäkä nuurikɛ. Ɛnɔ. Cu jiäkni rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱th mɔ la wä kap kɛ ni jɛ lo jar kɛ jɛ ni ti kui̱cɛ. Mi ca jiɛr ɔ, a jɛn la wee wakɛ, cɛ wak cɛ jɛ luaŋ. La wee ri̱tdɛ, cɛ ri̱t cɛ jɛ luaŋ. Kap kɛ ni jɛ, ɛ la ram mi mɔ ci muɔ̱n. A lo cɛ rɔɔdɛ luaŋ cɛ ram mi cɛ yɔ̱ŋ. Cua naŋ ni rɛy thɔr biɛl mi cɛ caŋ ni ŋa̱cni jɛ. Mi cuk rɛy thɔr biɛl ɔ ca jɛ kanɛ kɛ ji̱ thɔr biɛl ci kɛnɛ naŋ. Ɛ mɛn tuɔɔk kä kɔandɛ, kɔandɛ mɛn daanɛ maathɛ, jɛn ca jɛ luɛŋ. Ca jɛ moc kɛ duɔɔr mi ca la̱th thi̱n, ɛ jɛn kucɛ la paralyze kiɛ cɛ puɔ̱nyɛ cɛ jɛ luaŋ lo thil mi cak luɛŋ ni jɛ. Ɛn kɔaŋ raan maathɛ kɛ cɛ ba̱ny piny. Mi ca naŋ ɛ thɔr biɛl ca naŋ dɛr wec. Ɛnɔ, dɛ gua̱a̱th mi thil ram ti thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua go̱r ni wä jɛn ba jɛ kɛp. Cu kɛn kam raar, cu kɛn lath duëël, cu kɛn yɛn. Ɛnɔ. Mi ca yɛn ɔ jɛn, ca jiök ni wä jɛn wä tem bi ruac go̱o̱n ɛ yio̱w. Cɛ kɛ jiök thilɛ yio̱w. Ca jiök go̱o̱n ɛ yio̱w, kä mi ci jɛn bi nɛy näk. A cu di jiök ɛn thilɛ riɛl, thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ kɛl. Ca jiök ba ji̱ näk ɛ tɛmɛ ci kɛn sakini kɛn ɛ kam raar, la ŋuam ni kɛ wä dee kɛn ɛ näk. Nɔ. Ci wut ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ jiök cak thilɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. Wut ɛmɔ wä ni jɛn kɛ kui̱ duël gɔ̱rkä. Ca jiök ba ji̱ näk, cɛ wee jɛn nɔ mi lät jɛn kä duɔ̱ɔ̱r lat nɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛn thil ram ŋa̱cä. Gua̱th mɛ mɛ ci kɛn ruac mɔ ni ci kɛn ruac wun mɛ kɛn liŋ kɛn go̱r guan wä bi kɛn ŋa̱c mɔ mi thuɔk ki ci thuɔk ci wut mɔ jiɛ ci kɛn puɔ̱nydɛ ci kɛn thol kɛɛliw mi tëë mi te puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ yio̱w kiɛ mi te kɛ jɛ. Thil duɔ̱ɔ̱r mi a jɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn duundɛ mi naan cɛ kɔk mi kɔaŋ daan luɛŋ kɛ jɛ ni rɛy ŋa̱t kɛn ni rɛy hotel kɛn. Gua̱th mɔ min ci tuɔɔk ci kɛn wä ruac kä ruac kɛn wä ca lɛli kɔn ci näk canɛ pɛl. Cua yu ba̱ny piny. Mi kɛn ba̱ny piny ɔ cu cɛ rɔ lɔ jiɛc mɛ mi ci piny baak. Kɛn kɛn luɔ jɔk mɛ cɛ piny baak, piny ku baak ni gua̱dan te thin. Puɔ̱ny kɛɛli wee tu cu kulɛ jiɛɛn cu kulɛ wä gua̱dan gua̱ ciɛŋädɛn. Ɛn latdan cɛ bi lat na jɛn bee lo̱ jɛn ram mi ci li̱w kɛ puɔ̱ny kɛɛli bɔy a pak ta̱a̱dan tëëkɛ jɛ cɛ jiääk. Ɛnɔ mi lut ca̱t ɛn nɛmɛ jɛ kä kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Ji̱ raan ci go̱r ni ɣöö bi jal kä ruaadu. Especially mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la mäth kɛ kɔaŋ kiɛ ji̱ ram mi la tëër mi la mal a yɔ̱ŋ cɛ go̱r ni dee wä math kä ruaadu, bi go̱r ni ɣöö ji̱n bi jal kɛ na kɛɛl. Ɛ nyɔk wut di bä cäŋ math ni mi cɔal kɛ soda. Kä jɛn club dan cu thin bi go̱r soda mi wa math bi yik a duɔr kɛɛl. Mi mɔ cɛn bi ba̱ny piny bi math kä ci bɛny piny bi rɔm kɛ rɔɔdu. Bi rɔm kɛ rɔɔdu ɛmɛni mi cɛ tëëdi ɛmɛni mi cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tëëkɛ raradiɛn mi te gua̱a̱th ɛmɔ mi dee ji̱ luɛŋ dee ji̱ moc kɛ riɛk ci ŋäc kɛ ɣöö dee duundɛ rɛ moc kɛ ŋu kɛ mi luɛŋ ni. Kualɛ jiöŋ yɛn ɛnɛ mi mäth yɛn math ɛ lo̱k kɛ yɛn ɛ ti responsible. Math ɛ lo̱k kɛ yɛn ɛ ti mɔ ŋäc ta̱a̱ cieŋ mi naan lɛt ŋuan rɔɔdiɛn kɛ jɛ. A cäŋ a lath lath ɛ bä math mɔ kiɛ soda bi go̱r nɔ ji̱n bi kɔn ŋa̱c inɔ a raradiɛn ci bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö dee ji̱ moc kɛ riɛk any time. Nɛmɛ catdɛ kɛl mi go̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn a naŋ kɛ rɔ̱dun. Catdɛ mi dɔ̱diɛn in bä lat yɛ ti lat yɛn ti kɛ real life story. Real life story ti ŋa̱c in ɣöö ci tuɔɔk. Story mi dɔ̱diɛn in bä lat yɛ mɛ story mi bec bec. Mi cɛ tuɔɔk kɛ kɔr run da̱ŋ wäl tëë kɔn tëë ci wä kiɛ run tëë ci wä. Ɛnɔ story mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kä tuɔɔk kä Uganda. Ɛn story bä kulɛ lat yɛ mɛ go̱r jɛn ɛn ɣöö bia jɛ liŋ ŋäc yɛn diaal ni ciaŋ. Riw nɛn ti ŋuan dee kɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ dee kɛn ŋa̱c ŋuin tin kɔ̱kiɛn. Ɛn bɛ lar yɛn ɛ. Kɛ cɛn kɛl ci naath cikɛ jiɛɛn kɛn gaat Nuääri la na jiɛɛn bi na wä ŋa̱r kɛ kurɛ. Ɛn a wä ŋa̱r kɛ kurɛ ci ŋäc kɔn. Mi na wä ŋa̱r kɛ kurɛ luny naath jɔk in gua̱th ɛmɔ la tuɔk ɛn ɣöö bi ram ɛ jal kä ruaadɛ kiɛ bi ram ɛ ben bɛ cuɔth bɛ cuɔth bi wä. Ɛn gua̱th ɛmɔ cɛ tuɔk kä ɣöö jɛ ram ɛ kɛ jalɛ. Mɛ jɛ ram ɛ jalɛ mɔ ci ni di kɔn di wee mɛn inɛ i̱ bɔl ɣöö jɛ ram ɛ jalɛ. Cɛ bi tuɔk kä ɣöö gua̱th ɛ kɔn ji̱l na thi̱n ti ŋuɔ tɔr ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Alo yieny naan rɔ̱diɛn ɛn kɛ pua̱ny nath yieny naan rɔ̱diɛn. Ɛn gua̱th mɔ cɛ tekɛ ram kɛl rɛy krat kɛn mɔ. You know, cɛ ram kɛl cɛ kɛp kɛn itin kɔn iduɔth jɔk alo ci na jiɛn ci na wä bɔ ci na wä. Gua̱th mɔ cɛ wum ran cɛ lɔ moc kɛ pudɛ. Cɛ lath guɔk kä pudɛ cɛ wum ran cɛ kum kɛ pudɛ ci dan ti muɔn. You know. Gua̱th mɔ cu kɛn motor cu kan cu kɛn a jɔc duel wal ko kɛn ŋäc kɔn kɛn juɔr kɛ ciaŋ dɔ̱diɛn ciaŋ mi cɔl ciaŋ jiɛk lɔ. Mi kɛn naŋ ɔ ko jɛlɛ kä ruadɛ ci kɛn wum ci kɛn kum ci kɛn naŋ duel wal naŋ kɛn thin. Ɛn gua̱th mi ci ram mɔ ca wä jek lɔ tëë duel wal. Kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k ca ni di kɔn tin dee ram mi ŋi̱i̱c ca kɛ cɔl kɔ ŋi̱i̱c kɔn ɛn gua̱th mi ci wä thi̱n la ya cɔal kɛ. Ba i̱ cɔl ɛn ɣöö ram mɛ ran wec ɛmɛ nɛnɛ kä ram mɛ ram mi tëë nɛnɛ ba ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö ram mi bee gua̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti ciaŋ tëë kɛ jɛ. Ca ni di kɔn tin luni ni di tɔ̱ ca kɛ cɔl. Mi ci na wä ca ram mɛ ca wä ŋi̱i̱c ɛn ɣöö jɛn ram dan ɛ ŋa̱c kɛ. Min ci tuɔɔk jɛnɛ ca rialikä ca kuɛth and then gua̱th ca lat ram mɛ ba jɛ lɛli ba jɛ naŋ. Ba jɛ bia jɛ naŋ ini kɔn tin te kɛ ran. Gua̱th mɛ ci däm a ran cɛ lar rɛy bɛ ram mɔ bɛ jɛ kɔn guic. Cɛ goro bɛ puɔ̱ny ran bɛ guic jɛ gua̱ kɛ nhiam ɛŋu mi ci tuɔɔk kä jɛ ko ci kɛ na thiec ɛŋu mi ci tuɔɔk ɛ kui̱ nɛy. Ba bi ji̱ŋ jɛ duel wal kɛ ta̱a̱ dan ca jek kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci nɛy tɔ̱ kiɛ ci gar mi cɛ wä kä cɛn ram mi cɛn naŋ a kan a kɔn puɔ̱ny a kɔn guic. Mi jɛn i̱ guic iran ɔ kɛ ta̱a̱ dan cɛ puɔ̱ny ran cɛ lɛp kɛ jɛ. Ca jɛ tiath wi̱cdɛ nɔ ca lɔcdɛ ca jɛ kan ca rokɛ kan ca ti diaal puɔ̱nydɛ kɛɛliw ca kɛ naŋ ca kɛ däk bä mɛn cuk bat ca kul jɛn kɛ. Cɛ jiök ŋun ni mɛ cɛ na jiök thiecɛ doctor. Ca wee jɛn ta̱a̱ danɛ jɛ jɛ cɛ wee jiök ciɛ jɛn ɛŋu mi tuɔɔk. Ɛn nɛmɛ, ni ti kɔn ti ci investigation ci kɛn ɛ ka̱n, ci kɛn ɛ guic ɛn gɔaa ɣöö dee ŋa̱c ɛ gɔaa, gua̱a̱thdiɛn tuɔɔk ɛ thi̱n ɔ. Ca wä jek ɛ ɣöö jɛn cäŋ kurɛ kɛn ɛmɔ. Ca wä jek bɔn ɣöö gua̱a̱thdan ca kɔ thiec mɛn ji̱ buɔt buɔt kɛn wee a ikɛ ni ti thi̱n yuɔr, jäl kɛn kɛ motor, kɔl kɛn jäl kɛ motor, you know. Yɛn ɛ tɔ yɛ lar ɛ kɛl ala wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn, especially wi̱i̱ Africa ti continent ti kɔn thi̱n. Bɛ jal yɛn. La ja go̱rɛ gɔaa ji̱n ci rɔɔd bi duɔth jɔk mi jäl kä ci bi jal kä ruaadu kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti kɔak kɛ naath. Ba ji̱ kɔak, you know, kiɛ ba ji̱ nɛ ci ŋäc ɛn ŋu tuɔɔk. Bi ŋäc ɛ gɔaa ni ɣöö buɔ jäl thi̱n jäl kɛl yɛn dämuɔɔr. Bia yi̱k jal kɛɛl kɛ ɣöö kɛn ɛn kɔn tin bi tik di bi kulɛ kɛn. Cɛ bi go̱r ji̱n bi te rɛy juɔ̱ɔ̱r kä ruaadu. You know. Kä mi ti rɛy juɔ̱ɔ̱r kä ruaadu teni duëël cu tekɛ mɛn ni mɔ ti ci tha̱a̱diɛn ci ŋäc. Go̱r ɛmɛ dual a Nuɛr ɛ cäŋ ɛ Nuɛr mi guic jɛn ɣöö ciar liŋ ŋuɛn ɣöö di yɛn te kɛɛl. Ko ram ɛmɛ dee tik dee jɛ lel dee jɛ kɛn. Ŋuɛn ram mi car kiɛ ram mi mɔ tiɛn kɛ mar mi thiek jɛn di yɛn te kɛɛl di yɛn ciaŋ ni yɛn ɛ ŋäc. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn la juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti thilɛ kɛ lɔc. Kɛn dundiɛn ɛ mi cual kɛ lɛt kɛn business. Di kɛn la rik ni time mi ci raan a go̱r. Mi ci raan a go̱r ni lɛt a ji̱ jek especially gua̱th duël wal. Dee raan dee la rik jek ci mi raan la raan naŋ a duël wal. Ba rik di ba jɛ jakä very complicated cäŋ a very simple thing. Pek na ko ci wä ba jɛ lɛ lam mi bec bec lɔŋ. Kɛn ti kɛ history ti la̱a̱t kɛ wä diɛn tɛmɛ. Ti go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee yɛn i̱ diaal kɔn tin la Nuɛri kiɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn dee nɛy diaal dee na cianɛn dee kɛn a ti̱i̱t. A wa ji̱n wi̱du a to̱o̱ŋ ni ciaŋ. Ciaŋ wi̱du ko bɛ te lɛp lɛp kä cu wi̱du cu jakä bɛ la cual kɛ di, like, wi̱du bɛ thiak. La ji̱n a ca wi̱du a to̱o̱ŋ all the time. Be alert all the time in any situation. Wi̱du a la ti cuŋɛ ni ciaŋ. Ɛn ni gua̱a̱th ti thi̱n wi̱du a ti cuŋɛ cu nin. Ko tek ɛ tek. Ɛn ni mi tɔ̱ɔ̱c rɛy Nuɛri. Kä ŋäc kɔn bä ɛn wä rɛy Nuɛri bä tëëk ti ŋuan bä la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n nɔ wi̱du a la ti ji̱n kä. Mi ti wi̱du ti ji̱n kä, by the way, mɛn wä Kuoth bä bɛ ji̱ luäk bä gua̱a̱th mɔ. Ti̱ti̱ a ta̱a̱ ko dee kɔn diaal, dee na ta̱a̱ ciaŋ mi gua̱a̱n in dee na, thank you, Rana, thank you. Ɛnɔ. Dee na jal kɛɛl, dee kɔn ta̱a̱ dan ciaŋ kɔn yɛrɛ itekɛ, dee kɔn kä ŋa̱c. Ko tëëkɛ history ti yɛrɛ lot alɔŋ ti bɛc bɛc. Ti dɔŋ, ti jiak, ti ci rɔ̱diɛn lot. Ɛnɔ. So, the next story, mɛn dɔŋ cɛn bi lat kɔn bi wä jek ja online, but bɛ lar title. Title story kɛn mɔ. Ɛ nyami ca cɔl cɛ wä kut go̱o̱r kädɛ. Mi cɛ wä kut go̱o̱r kädɛ mɔ, cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ temi cɛ wä tuɔɔk kä jɛ. Mi cɛ tëë kut go̱o̱r kädɛ, cɛ temi tuɔɔk kä jɛ, cɛ go̱o̱rɛ, cɛ ji̱ duël wal cɛ kɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk kä girlfriend. Gua̱th ɛmɔ cɛ naŋ duël wal, ni kɛ cuɔp duël wal ca jiök ɛn ɣöö di nyamɛ cɛ tëk. Jɛn yua̱t kä ciɛ mani nyamɔ, ɛnɔ, cu na jiök ɛn ɣöö kuacä mi naan ci rɔ lat. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö history bi wä jɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi wä kä Nuer Online TV bi jɛ wä liŋ thi̱n gua̱th mi cɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ lat jɛ. Duŋni ɣöö ti history kɔ̱kiɛn thi̱n ti gɔw, ti dee kɔn tɛk kɔn i̱ diaal a tinɛ. Okay? Ti dee kɔn tɛk. Before ko nhɔkä jɛn ɣöö dɔ̱ŋ, kɛn yɛn wä tɔ yɛn i̱ kɔ̱kiɛn tɔ, yɛ lat dɛ one story kɛn. Story nɔmɔ ci duŋ juɔri, ɛ dunan kɔn wɛrɛ. Ci ti tuɔɔkä. Mi ci tuɔɔk ni kɔr gua̱n ni ci wä. Ɛnɔ. Garɛ mi jɛn cɛ nyal cɛ jɛ go̱o̱rɛ lo, ɛ go̱o̱rɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, you know. Nhɔkɛ nyal, nhɔkɛ nyal ɛlɔ̱ŋ, nhɔkɛ nyal ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔkɛ nyal ɔ, cɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö jɛn kɛnɛ nyal bikɛ te gua̱a̱th kɛl bikɛ na mat. Then gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci kɛn ɛ car ɛ gua̱a̱ yɔ, ɛn ɣöö bi kɛn gua̱a̱th kɛl mat. Ko ŋi̱i̱nɛ ɛ girlfriend kä jɛ kiɛ lumdɛ, ɛnɔ ci nyal cu nhɔk. Gua̱a̱th ɛmɔ cɛ te mi cu tuɔɔk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn tɔ̱c kɛn thi̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä tuɔɔk ɔ. Channel cɔal ɛ Nuer Online TV, la news lan ka la thi̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä tuɔɔk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n tɔ̱c kɛ thi̱n ɔ kɛnɛ nyal. You know, ci nyal, Ci wut cɛ nyal ji̱ ɣä. Cɛn lɛ go̱r ci ku thuŋ jek. Ɔ ciɛ ku dhuŋ jek. Okay, guayɛ. Gua̱th ɛmɔ ku nyal a go̱r la jiök ɛ gurä. A jɛn ji̱ ram dan a tuɔk kɛ go̱r ɛn cɛn a go̱r ni wä dee kɔn dee piny can ti kɛɛl. Nyal jiöŋ jɛ a a. La wut jiöŋ jɛ a a cɛ jɛ lo̱k cɛn a go̱r. Ɛn wut ɛmɛ tëë kɛ mɛɛdɛ mi jɔk duëë, you know. Mɛɛdɛ mi jɔk duëë cɛ riɛɛr a ci la ma pɛlɛ wa pɛlɛ go̱r mi dɔ̱diɛn. Gua̱th ɛmɔ ci dho̱l cɛ nyal cɛ lo̱k la thuɔ̱k. Kä kɔr gua̱th mi tɔt kɛ ɣöö kɛn cieŋ kɛn i̱ wec ɛ kɛl mi cɛ te mi ji̱ tuɔɔk rɛy wec ɛmɔ kä kɛ kɛn kɔn Nuɛri kärɔ̱dan. Cɛ tekɛ riɛk mi ji̱ tuɔɔk gua̱th ɛmɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk gua̱th ɛmɔ kam Nuɛri kärɔ̱diɛn ɛ rɛy wec ɛmɔ. Mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ ciɛ mani nyamɔ kɛnɛ ciɛ mani ga̱a̱r ɛmɔ. Ca tɛr ɣöö kɛn raan kɛn go̱o̱r ciɛ jɛn ca tɛr nɔmɔ ba ci tuɔɔk ni jɛn ɣöö cɛ tekɛ gak ji̱ tuɔɔk duŋ ŋɔɔk tut ti ci yiëth ɛn gua̱th ɛmɔ. Gua̱th ɛmɔ ci ca nɛy rɔ ca kɛ juɔc raar ci nɛy rɔ ci kɛ duɔth dee wec. Ci puɔ̱nynɛ gat ɛmɛ kɛnɛ ciɛ mani kɛ duɔth dee wec kɛnɛ kɔ̱kiɛn ci nyam kɛnɛ ciɛ mani kɛ ji̱ dho̱rkiɛn ci kɛ wec dɔ̱diɛn. Kam wec ɛn da̱a̱n tekɛ thi̱n ɛ tɔ̱ɔ̱r mi bɛɛr. Ɛ tɔ̱ɔ̱r. Lo̱ liɛl kɛ lɛ nan ɛmɛ nan kɛ lo̱ŋ dɔ̱ŋ dee kamdiɛn dee tekɛ 30 minutes. A jɛn tɔ̱ɔ̱r kɛl ɔ duundɛ ɣöö nan ɛ lo̱ŋ cikɛ riɛn jial. Ɛn gua̱th ɛmɔ ci nyam mi cɛ wen thɔŋ ɛmɔ kɛ ciɛ mani ci gat ɛmɔ cɛ wee kui̱c ɛmɛ kɛnɛ ciɛ mani. Ɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ tekɛ rik ti coriɛn la̱t ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci na cikɛ li̱w thi̱n kamnikiɛn ɛn guɔ nyieny na thi̱n rɛy wec ɛmɔ. Ci nyal cɛ cu wee ci dho̱l cɛ cu wee cɛ duɔth. Dho̱l ɛmɛ remember jɛn mɛɛdɛ tëëkɛ mɛɛdɛ mi jɔk duɔy. Mɛɛdɛ, okay? Ɛmɔ tëëkɛ kɛɛl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cikɛ lɛ teni kɛ pay kɛ ko̱r ɛ fresh. Go̱r kɛ rɔ̱diɛn kamnikiɛn, go̱r kɛ rɔ̱diɛn kɛn kɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ala ni tin kɔn jiɛl rɔ̱diɛn kɛ mɛn. Mɛn la kɛn wä thɔŋ mi ni wecɛ mi mɛn ti bikɛ ben bä lo̱ jiɛl na rɔ̱diɛn thilɛ ri. Kɛ ŋi̱i̱c kɔn Nuɛri ci kɛn ciek ci kɛn a mat rɛy tɛrɛ. You know, mɛn jiɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cikɛ tekɛ pɛr ɛ wä kiɛ pay ɛ wä nhiam ci nyam mi cɛ nöp in thɔŋ ɛmɔ. Cɛ ciekdiɛn cɛ nöp ɛ go̱rä ni ŋu ŋu cɛ tim ɛlɔ̱ŋ lɛr i̱ malä. Lɛr i̱ malä mi di̱i̱t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca gar mi jiök i̱ ŋu ŋu. Ay, nyɛ ŋu ŋu go̱o̱rä ji̱, nyɛ ŋu ŋu nhɔk cɛ bi nhɔki. Kä nyal cɛ kua bä laŋ mi kɛn nɛn rɛy wi̱diɛn thɔŋ ɛmɔ. Go̱o̱rä ji̱ lɔ̱ŋ. Cɛ na jiök wa go̱o̱rä. Cɛ jiök go̱o̱rä ji̱, go̱o̱rä ji̱. Nyal cɛ kua bä laŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ buɔy cɛ cu di̱i̱r kɛ diɛr mi di̱i̱t mi kɛn nɛn. You know. Kɛn lɛ car mëëdan i̱ cɛ cɛp kä ŋa mëë cɛp kä nyal kɛ tam mëëdan. You know. Cɛ nup di, cua nup di nyɔk nɔn cɛ guic ɔ, man gat dee kul wä gat kɛn ti kɛ ji̱ tɛɛr bä kul lɛl di. Ti kɛ ji̱ tɛɛr mi wa wä ba näk. You know. Cɛ nyam nyɔk jiökni kä bä kul wä di, ɛn pa̱ny go̱o̱r dee wä nɛn ɛn go̱o̱r mëëdan. Kä jɛn wä cikɛ dak. Ca jiök thɛɛr riɛk ba wä lar, ca wä lar nyam, ca jiök ŋu ŋu jɛn dual kɛ piny cɛ jiök wa, ɛŋu dee näk kɔn thilɛ riɛk, ɛŋu. Kä mi ŋäc jɛ, jɛn la ŋa̱t jɛ la go̱o̱r ɛmɔ ŋu mi dee riɛk kä jɛ, kä kɔn jɛ. Thilɛ mi dee näk. Ci ɛn cɔl ɛmɔ, cäŋ ɛ kɛl. Ca jiök okay. Ca bi jiök ɛn buɔ, ca jiök ɛn ma, nyal jɛn thilɛ riɛk. Cɛ jiök ji̱n ɔ ji̱n ben. Ɔ wa. Cɛ jiök jɛ thilɛ riɛk ɛ duun la ben. Ci kɛn cäŋ ci kɛn cu mention. Cäŋ kɛ ɣöö bi puɔ̱nydɛ ɛn gat ɛmɛ bɛ wä. Ɛn thɔŋ ɛmɔ. Ca jiök ji̱n bi ben kɛ wä. Thilɛ riɛk ɛ duun la ben. Bia ben, jɛn ɛ mɛr mi jɛn in kɛɛl, bia ben ɛ dee wec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cikɛ rut cu liŋ kɛ ruacni kɛ ɣöö ba riɛn naŋ, ba riɛn yɔk luc jɔk lo̱c cin ci. Na yɔk liŋ mɛn cäŋ ca jɛ sɛt ti diaal, we're okay. Yak rum jiök ji̱n ɛ, ɛn täämɛ, jɛn ɣöö kɛ cäŋ mi cuɔp kɛnɛ bi wä, bia wä kɛ thiaŋ kɛ wä. Nyal ɛn gua̱a̱th mi kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ sɛt ɛ gɔaa. Cɛ gua̱a̱r wecdiɛn diaal tin te thɔŋ mi cɛ kɛ jiök boyfriend ɛ. Bi kudɛ. Boyfriend bɛ ben, bɛ bi guel. Oh, ɛn ɣän bɛ ben guel a. Yɛ, kä cɛ kuam ɛ gɔaa. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca duel ca rialikä, ci nyir ci wä kuany, ci wä kuar kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, tɔ̱ɔ̱ŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, ca duel ca jɛ yiëë cɛ gɔaa, kä ca pap, ca mac a di̱t ca tuny duel. Kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ diaal. Gua̱a̱th ɛmɔ, cu dhɔl jiɛn thɔŋ mi kam wecdiɛn, kɛ wec ɛmɛ kɛ nan ɛlɔ̱ŋ, cukɛ jal, cukɛ cop. Mi cikɛ cop bä, cua kɛ lur cuŋ kä. Cua kulɛ kual duel, kɛ ɣöö duel dan tekɛ thi̱n, te gaat tin kɔn la ji̱ tɛɛr in tekɛ thar gɔal ɛnɛ. Cua kulɛ kual duel ɛmɛth, cua kual duel, cukɛ kac rɛc. Gat ɛmɛ cɛ lɔcdɛ kɛɛliw cɛ kɛp cɛ nhök ëëdan ëë nhök kɛ nyam mɔ cɛ jɛ tim cɛ gui̱ni mi kua li̱w a kua li̱w. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɔ kual duëël kut ci wun rɛc ɛmɔ. Mɛ ci ku bi nyuur duëël kɛn da̱ŋ rɛw. Jɛn wut jɔk duëë mɔ kɛn jɛn gat dan ɛn tek ŋu la jɔk duëë mɔ mɛɛdɛ gat mɔ kɛ kɛn da̱ŋ rɛw rɛy duëël kɛn da̱ŋ rɛw. Duëël buɔy ɛ pak kɛ ca moc kɛ ŋu ca moc kɛ jɛn kɛ mac mi gɔaa mi theriɛk cäŋ ɛ kɛn. Cu ku nyuur kui̱ duëël. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la nyam kua bɛ rɔ yuɔr rɛc ɛmɔ bi nyam bɛ rɔ bɛ rɛc ɛmɔ mi ci duel thia̱a̱ŋ a puɔt. Ɛnɔ gaat diaal raar thɔŋ mi. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci gua̱a̱r kä nyuur ɔ kä ci dhɔl da̱ŋ rɛw kuk nyuur kɛ gua̱a̱r cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw rɛy duëël kiɛ wäl dhiecni dɔ. Kä te kui̱ duëël kɛn diaal. Ku dhɔl da̱ŋ rɛw kuk nyuur kui̱ duëël. Ɔ jɛn go̱o̱r nyɛ ŋuŋ, ɔ jɛn go̱o̱r nyɛ ŋuŋ, ai, ki duŋ ɛ balaŋ, ɔ jɛn go̱o̱r nyɛ ŋuŋ. Mɛ mɛn ci nyɛ ŋuŋ ku ben kɛ jɔak. Jɛn ben ɛ nyimandan, cu ku ben nyuur. Cu ku jɛ, mal ɛ ŋuŋ, mal mi gɔaa. Mal ɛ ŋuŋ, mal mi gɔaa. Ɔ, cia ben, ci nɛ ben. Ɔ, kä ca mi gɔaa, ni kua ben kɛ mal. Gɔaa yɛ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ben, cɛ ku nyuur, cɛ jiɔ nyiɛ maar. Ca duel ku gɛk, ɛ? Cɛ jiɔ nyiɛ maar. Gat ɛmɛ, jɛ ram mëëdan ɛ tuɔɔkä. Jɛ ram mëëdan ɛ däk my virginity. Jɛ ram mëëdan ɛ mëë kɔn ɛ tuɔɔk, mëë kɔn ɛ gɔ̱r. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ nhɔk ni ɣöö bɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Nyiɛ maar mɛn ci ɣöö lɛ wut ɛmɛ. La lumdä nɛmɛ, cua lɛ jɛ kɛ kɛl kä ruaadɛ. Ɛn kɛ gua̱th ëëdan, nhɔkɛ ɛlɔ̱ŋ kä nhɔakɛ jɛ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ mi ci wä gua̱a̱c gua̱th ëëdan ti ni rɛy köli. Ɛn tämɛ, cɛ nhɔk ni wä bɛ ben kudɛ. Cɛ mëëdan i̱ cɛ cäpkä, ɛnɔ, cɛ pal wee. Duundɛ ɣöö nyit i̱ mɛn bia kulɛ liŋ. La mëë ca cäpkä ŋuŋu a kanɛ pal wee jɛ. Ci nyith thiɛ i̱ lem. Ŋäc yɛn ɛ mɛn mi ci kɛn i̱ lem ci kɛn ɛ lɛl thin nɔmɔ jiɛk, jiɛk rɛy dee lɔŋ. I̱ lem. Cu dho̱l wän lɔcdɛ lik cɛ ŋa̱c ci rɛk cɛ tuɔɔk kɛ i̱ thuɔ̱k. Cɛ jiök mɛthdä. Mɛn dee lar in. Mëëdan i̱ ci cäpkä lo̱c mi̱eth thi̱n. Ji̱n ci wi̱cdi ruëëc, ci wi̱cdi ruëëc mëë jɛ cäpkä. Ci wi̱cdi ruëëc. A dee i̱ ben i̱ ɣöö i̱ ji̱n i̱ bi ben gua̱th ci ŋäc i̱ pɛl ni ji̱ kööb i̱ ben. A ji̱n ɣöö gua̱th bi coth raar kɛ jɛ ti kärɛw. A ji̱n ɣöö mi wi̱i̱ lo̱k mɛn dan bä la̱r in tämɛ. A ji̱n ɣöö bä wak bɛ la̱r ɣöö ŋuŋu ja duel ba ji̱ näk kɛ gaat man kɛ ɣöö gaat man ka raar thok ka thar gua̱l. Cɛ jiök ɛ, let me tell you this. Mɛn bi ji̱ kɛn kä ruaadɛ, kä ruaadɛ ɛn tämɛ. Ɛn tëë kɛ rip mi lɛ leth mi gɔaa mi cɛ rialikä. Rip mi lɛ leth mi gɔaa mi cɛ rial mi go̱o̱rä bä jɛ cuɔt puɔ̱nydu, bä jɛ cuɔt thi̱n la̱rä ji̱ reality. Kä mi wee tëë canɛ cuɔt puɔ̱nydu. Gat gua̱a̱r, jɛn ɣöö ba ji̱ näk ɛ walɛ. Ai, ai, ai. Cu duel cuɛ biɛt ɛ bɛ wee lik. La gua̱a̱r hee mi jɛ. Hee lem. So mi ci duel cɛ ku biɛt ɛ. Dho̱l ɛ jɛn käp danɛ cɛ käp wi̱cdɛ nɛnɛ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ gɛy. Kɛ mi ci girlfriend ɛ lɛ bin cäpɛ. Kä cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛ gua̱a̱r ni wän. Lɛ tekɛ ri mi go̱rkɛ ba cuɔt puɔ̱nydɛ. Right now ruacɛ kɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣöö canɛ go̱r ni ɣöö bä jɛ naŋ kä language dan in bec bec. Language nɛn cɛ kuɛl ba däk wä nhiam kɛ ɣöö social media bec. Duŋni ɣöö bä jɛ naŋ nɔ. Ɔ. Ŋuŋu ci Kuoth no̱o̱ŋ a gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ thil rɔ̱diɛn. A jɛn ɔ a ben ji̱. Ŋuŋu jɛn käp dan yɛ käp wi̱cdɛ kɛ ɣöö guic jɛn ɣöö nɛmɛ. Thilɛ buar, jɛn pek buɔr kä min di̱i̱t ɛn cual i̱ buar. Ci jɔk do̱cdɛ mɛn da̱a̱n tekɛ kɛɛl. Cɛ wi̱cdɛ cɛ gɛy. Cɛ jiök nyamaar. Ɛ dum mi ŋäcnɛ dɔ̱ŋ ci nɛy dee ben. Buɔy thi̱n bi ni jɛn. Kɛnɛ ni riet. Da nyal jiök jɛ jɛn ɣöö dämandan bi ni ruacni. Jɛn ɣöö jɛn a thia̱k ɛlɔ̱ŋ, mal thok bi rɔ dhuny, cɛ thok bi mal jiɛn. Cäŋ a thil mi la ri, käm ci jɛn bä wak ɛn tämɛ. Bä wak ɛn tämɛ, ɛn tämɛ, ɛn tämɛ, ji̱n puɔ̱nydu ba ji̱ moc kɛ riek ɛn tämɛ gaan maar. Mi lo̱k jɛn ɣöö bi nɛmɛ ba cuɔt puɔ̱nydu. Gua̱th ɛmɔ. Cɛ Cɛ dhol cɛ wi̱cdɛ ku gɛy jɛn ta̱a̱ dan tëë thi̱n. Cɛ leth ɛn näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ leth ɛn di̱i̱t kɛ riet te munɛ. Leth ɛn di̱i̱t cäŋ ɛ riet kɛn ɛn ɛ lar leth ɛn di̱i̱t. Kɛ mi ci ɛ pɛn ɛ kä mɔ mi ci wi̱cdɛ mɔ wi̱cdɛ mi dan ɛn la mal wen min la ŋɔ la think clearly mi ci wi̱cdɛ gɔl ɔ. Ɛ bɛ ben ni gua̱a̱th dan ni kä ji̱ tɛɛr yɛn ba yɛ la bi cɛ mi yɛ kɛ mi jiɛk kɛ nyam mi cɛ lɔcdɛ kɛ li̱w cɛ jɛ kamɛ. All that ci nyal ci dhol cɛ wi̱cdɛ gɛy. Mɛn gua̱a̱th mɔ ci dhol in gua̱a̱th mɔ cɛ ŋu lɛl. Cɛ guic ɛn ɣöö ɛ bɛ riɛt. A nyal jiɔ̱ɔ̱ŋ jɛ jɛn ɣöö thil mi dɔ̱diɛn. Cɛ jiök nyamaar bi gua̱r bit kɛn diaal. Mac mi cɛ dee wä li̱w ɛn ɛnɛ la lath kɛn jiath a di̱t thi̱n bi bo̱o̱l jɛ. Cɛ jiök nyamaar kɛ nhiam tɛth lɔaac. Ko cɛ ben gua̱th ɛmɛ. A nyɔk ŋa̱cɛ ɛn ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi cɔl la̱t kam dan ɛmɛ ŋa̱cɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ duer. Ɛn duer ɛmɔ mëë ciɛ la̱r ɣöö nhɔkɛ ŋot ɛ nhɔkɛ. Cɛ guic ɛn ɣöö bä duer ɛ cɛ cäp kä ji̱ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci par wee kiɛ ci pɛl jɛn mi mɔ cɛ guic ɛn ɣöö bä ben gua̱th ɛmɛ. Ɛn cä ji̱ nhɔk. Duundɛ kua̱c jɛ ni ɣöö biɛ bi tiɛm mi ci rɔɔdɛ kɔn la̱t kä kɔn guic ni jɛ ɣöö ko ciɛ lar ber mi ŋurɛ nhɔk yɛ ber gua̱a̱th dan ta̱a̱ thi̱n. Jɛn bäkɛ kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɛni ni däm mɔr te raar gua̱a̱th ɛmɛni tämɛ cäŋ waŋ ji̱ la thuɔk dee kɛn ɛ näk. Ɛ jɛn. Ɛn mɛ bä la̱ri nyamaar kɛn kɔn wä nhiam. Ala wut in ɣöö bɛ give up. I̱ tëëkɛ mi cuɔt kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ bi tuɔɔk. Ɛn dee jiöŋ ji̱ ɛn ɣöö kɛn gaat muɔɔr ɛn jiöŋnikɛ. Jiöŋnikɛ bi kɛn ɛ näk jɛ ruacdɛ nɔmɔ ci ɣöö to̱ i̱ biɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Cɛ lo̱k cäŋ dee la ŋu. Nya jiöŋ jɛ guɔkä cɛ jiöŋ jɛ wuɔknɛ. Jɛn kɛc jɔk do̱c kɛ ŋuath. Wä ma ŋu ci dɔr nɛ ma. Ma mi tek thiakä mi cɛ jiö ji̱n ni mandan dämar mi lo̱k jɛ lɛn ni kä. Ca jiö ca go̱r ji̱ ji̱n puɔ̱ny bini baŋ thɔŋ mi go̱r ni jɛn gar mɔni. Bini baŋ. Jɛ ci gar mi duna ŋuɔk jiöŋ jɛn wä. Cɛ lo̱k cɔl ɛ dämuɔr mɛ ma cik wut thi̱n nɔ. La jiöŋ jɛ cɛ lo̱k jɛn wä cɔl cɛ kam ŋa̱t cɛ kam larɛ. Ɛ nakä. Ca duŋ wut kä. Ca jɛ dee nyɔt ɛ ciek. Ci ciek bä ci wut cɛ jɛ dee kuɛth. Kä ŋun nuɛri. Thilɛ ciek mi dee wut kuɛth kɛ kueth mi ci rɔɔdɛ lot. Thilɛ jɛ na mɔ. Ci wut mɔ jiök ni wä jɛn wä nyimandan nhɔk ji̱ la thuɔk duundɛ wä mi ci wä kɛnɛ mɛ. Ɛ jɛn wä nak kɛnɛ cɛ lo̱k. Cɛ jiök ŋuŋu ŋuŋu. Min ci cäp ŋi̱i̱c jɛ mi jiäk cɛ jiök ŋa̱cɛ bat duundɛ wä ci ŋa̱cɛ ni wä ciɛ pɛl kä. Ɔ ci ŋa̱c mi jiäk cäp cɛ wä ŋa̱cɛ bat cɛ pɛl. Duundɛ wä tämɛ i̱ kɔ i̱ bi col kɛ col i̱ dan i̱ guic i̱ jɛ wä dɔ̱ŋ cɛ cäp mi jiäk cɛ lat. Ɛn tämɛ cɛ lo̱k. Jɛn wä a nak kɛnɛ gan muɔr jɛn wä cɔl ikɛ. Mɛ mɛn ci nyal cɛ wä. Ŋuŋ wän goni wanɛ ji̱. Wanɛ ni ji̱ ji̱n. Thilɛ mi bi ji̱ jek. Jɛn wän bia lo̱ jɔk. Nhɔkä ji̱ duundɛ wän tämɛ. Ɛ ji̱n bi ku decide ni wä ji̱n bia ku nhɔkɔ kiɛ ciɛ bi nhɔk. Ɛn tämɛ ni bia jiɛn cu jiɔŋ ni guar ni wä namɛ kɛ. Ca jiɔŋ wanɛ raar la lɛri ciɛ. La lɛri ciɛ kɛn ba gaadi ba kɛ cɔl in tämɛ mɛ mɛn ca kɛ naŋ. Cua ku nam mi dee tɔɔr kä a guaar kɛ i̱ lim in di̱i̱t. Ca la ŋa̱c ɛn gat in ɣöö i̱ tëëkɛ ram jäl kɛn kɛ jɛ. Mɛ mɛn cikɛ cup ala puɔ̱nɛ jɔk dui̱ in puɔ̱nɛ yiey kɛ ci kɛn piny la ŋi̱i̱c nɔ dɔ̱ŋ ba kɛ näk ɛn tämɛ. 'Cause duɔr cɛ lieth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱th mi cikɛ cup mi dee tɔɔr kä mɔ. Ko piny ko dɔ̱ŋ ko ci wänä ko dee piny dee a bak. Ko dhɔl da̱wä ci kɛn a niɛn a kɛn a te raar la kɛn a niɛn kɛ mɔ. Ɛnɔ gua̱th mɛ ca kä wi̱c jɔ̱ɔ̱n bia ko ci gua̱th jɔ̱ɔ̱n bia ko jɛn wä dɛn gat area kɛ cu kɛn jɛn jɔk do̱dɛ kɛl. Ɔ nikɛ gua̱th dan ci gua̱r ci kɛ luɔc jɔk. Cu gar mi cu jɔk do̱dɛ ko jiök ma ji̱n tämɛ ni ɛn walɛ. Ci ji̱n mɛthä ji̱n ciɛ pal ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ pal ɛlɔ̱ŋ lo̱ guic jiök dee nyam dan dee mi dan dee lät kä kɔn ciɛ jiök wee. Ci tëk mi tëk an a gua̱ni tëk ri gui̱ni gua̱ni bak kɔn kɛ mi thɛk thiam ci nɔ ce̱tkɛ nɔmɔ ni cɛ jiök tuk a wal ci kɔn ŋun ci kɔn mɛth. Cu mɛth diɛn cu yu dak nɛ ŋa kɛnɛ jɔk do̱c. Now ɛ jɛn wä gaar ɛmɔ ben ɛ kut gua̱n cuɔk bi la̱t mi da̱a̱n cɔɔdɛ la̱a̱t mɛ ɣöö ci ŋut tuɔɔk ci ŋut tëëdi cu gua̱n jiɔ̱ɔ̱ŋ jɛ gatdɛ tuɔk ɛ yɔk run waŋ nyam mɛ ba jɛ kuɛn. Cua i̱ ja̱ŋ ni mɛn cua jiɔ̱ɔ̱ŋ na kuɛn na kɛ ni ti cua nyam ca kuɛn ci gua̱n ɛ jiök ji̱n ni ɣöö ci kɛn. Ɛ ka̱n inäk. Ɛ ka̱n inäk kä kɛn ni nyamɔ kɛn ni jakä ɣöö bɛ ji̱ lät kä mindan dee lät kä ji̱. Nyamɔ ro̱ŋɛ kɛ ɣöö da̱a̱ ciek kä ji̱. Ɛ walɛ cu gat ɛmɔ ja̱ŋ ni thok kɛ nyam i̱ jiök nyimandan cɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n ɛ bɛ ji̱ kuɛn. Ɛnɔ bi kɔn ɛ ji̱ gua̱a̱l. Cu nyam i̱ jiök kä cɛ nhɔk cɛ thuɔ̱k. Cu wän i̱ kuɛn thi̱n cua kuɛn i̱ nyam. Cu nyamä cu jɛn cua ciekdɛ cu mɛn i̱ walɛ. Ɛ kuɛn i̱ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ guäthni ala wut. Ɛ mi ciɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ci kam lɔcdu. Ɛ cäŋ lɛ la thiɔl bä kä tha̱a̱ŋ wutni. Ɛ la jiäk guic ɛn ɣöö thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱. Bɛ i̱ cieŋ ɛ jiäk. Ɛ gua̱thdan in cia däk piny. Ɛnɔ kä ŋut ɛ nhɔk jɛ lo̱o̱ thil radiɛn mi ci wä kä jɛ wut mi la lo̱o̱ ni ji̱n mi ci wä kä radiɛn, but mi ci rɔ do̱o̱ lɛ lo̱o̱ thil radiɛn mi go̱o̱ri. Ɛ jɛn kä ruadɛ thin ɛ cäŋ bi tekɛ run kok ni jɛ. Ɛnɔ wut ɛmɔ la lunyɛ kä jɛ. Cɛ ji̱ a lo̱k ɛŋu. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n go̱o̱r jɛn ɣöö lɔcdu cɛ bi mal a kacɛ. Mi ci nɛmɛ ci guic ɣöö cɛ dɔ̱ŋ cia däk piny kɛ gua̱a̱th tɔr dɔ̱ŋ yɛ cɛ mi jiäk kiɛ ŋut tëëdi cu cua mal a jiɛn. Wut ɛ jɛn gua̱a̱th tɔr dee lɔcdɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ cɛ mi jiäk gua̱a̱th run mi ŋut thil radiɛn mi ci wä kä jɛ. Dee yɛn loc kɛl but yɛ kɛ ɣöö bi jiɛn kä jɛ. Ɛn tämɛ ba ji̱ nyɔk wä nɛn kɛ wut dɔ̱diɛn. Wut ɛmɔ ci yɛn mal a jek. Cia dee nyɔk neen a ji̱n yɛn jɛ. Wut nhɔk jɛ ji̱n di tekɛ pay di tekɛ pɛrɛw. Alo go̱ri possibility wei mi dɔ̱ŋ di yɛn loc kɛɛl kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱dɛ mi lo̱k wut ɛ wä ji̱n mi la kacɛ kɛnɛ mɛ kä kacɛ kɛnɛ mɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ ciaŋ mi cuɔr ɛ lo̱k. So ɛ jɛn story mi dan ɛ go̱r dee nyuak kɛ yɛ la duŋ story Nuɛri. Ɛ ni bɛ ilɛ lat story ni kɔ̱kiɛn kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö te kɔn kɛ history ni ŋuan te dee kɔn ka liŋ all the time. You know, te dɔ̱ŋ dee kɛ kɔn entertain, dee kɛn tëkdan dee kɛn ɛ ja̱ gua̱a̱ kiɛ dee kɔn kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. So yɛn itin kɔn tin dɔ̱ŋ liŋ kɛ thok Nuɛri, ɛ mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn ɛ muɔ̱ŋ kɛ nyin thok Nuɛri. Ji̱n bä, nhɔkä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi tëë ram cä jek mi lat history by the way, lan a kɛn bä download bä bi lath kä duŋdɛ. Mi tëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee yɛn history ni a lat kɛ jɛ, da̱a̱ mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛ wi̱i̱ a jekɛ, dee kɛ liŋ ni kɔ̱kiɛn, dee kɛ bi na share kɛ, kɛ jɛn la dan go̱r kɛ jɛn, dee kɔn jal kɛ jɛn. Ban ti mi la kula bini kɔn ci kɔn a go̱r ban history Nuɛri bi kɔn kɛ lat. Ta̱a̱ liɛŋ bi kɔn kɛ lat. You know, kɛ liɛŋ kɛ kɛ lɔŋ by the way. Ɛn nhɔk liɛŋ lɔŋ, somebody mi la kɛ ma la lat. Kɛ mamadɛ la ka lɛ dɛ, you know. A cɛn kɛ jɛ kɛ gua̱r by the way, jɛ kɛ kä mamadɛ, kɛ mamadɛ mi jɛ kɛ kɛ guiy, and then bɛ nɛy lat muaŋ, bɛ nɛy lat leet ti gɔw nyiŋ tekɛ. So jɛn ta̱a̱r jɛn la lar kɛn ɣöö gat mi ŋi̱i̱c manɛ la ti gɔw loŋ la ka latdɛ. Lar yɛ thuɔ̱k. Man ran everything rɛy tekɛ. Mi ti more ti thin right now. You appreciate your mother. Kɛ tin kɔn tin cɛ lɛt kä ji̱ kiɛ tin lɛt kä ji̱. Kɛ kɛn manɛ kɔn ku kɔn lɛ pithɔ. A jɛn guiɛn ni ɣöö ram mi mɔ te mi nhɔk man kiɛ mi te kɛɛl kɛ man. Ci mi jiäk ci mal a lɛt ila go̱o̱r ni jɛ bi mi gɔaa ni jɛn bi lat all the time. Bi encouragement bi lat kɛ mi guici muɔr cucɛ. Ɛnɔ kɛ rum dun ti ti jiäk ti ŋuan loŋ ti cucɛ kɛ kui̱dun. Ci ja go̱o̱r ni ɣöö bi lɛ man ri kuthin tin jiäk ni kɔn dee ilɛ nyuɔth ni ɣöö jakä lɔcdɛ kä bɛ teti ba jiath. So jɛn ta̱a̱ dan in go̱r kɔn ideality bi kɔn mani kɔn bi kɔn appreciate. Ci ma ran kä ruadɛ bä. Ɛn ciek a muɔr. Ɛn ciek mi di̱i̱t mi ci nɛn. Ɛ cäŋ ɛ mi tɔt bä. As long as cɛ dap bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn tëëk kɛ luaŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö gan mi tɔt mi ci cieŋ mi cɛ dap cɛ thuɔ̱k ram ɔ mɔ ɛ mother already. Bi kɔn kɛ ka̱m duth ɛnan tekɛ kɛ banɛ kɛ moc kɛ ti gɔw ti dee lɔcdiɛn tɛth kɛ kɛ ce̱tkɛ nyiŋ educational ti kɔn dee kɛ rot dee kɛ gaatkiɛn dee kɛn kɛ rɔm kɛ jɛ. Luckily kɛn mɛn tɛmɛ kä dɛn kɛn ta̱a̱ mëëdan mani kɔ pur kɛn kɛ bɛl kɛ kɔn kuli pur kɛ kɛɛl ɔnɔ. Kɛ kɛn gua̱ni kɔn ŋäc kɔn ni wä kɛ dee nyɛ. Ba tɛmɛ gua̱ni ti kɔn ɛ thiak ti ni tɛmɛ tha̱a̱ŋdiɛn ɛ cäŋ lɛl ɛ te duɔ̱ɔ̱r bä cɛ diɛɛr kɛ tëk ran. Ɛnɔ kä ci kɛn diɛɛr kɛ mɛn. Ta̱a̱ mëëdan kɛ gua̱th ëëdan kɛn mani kɔn pur cu mɛn tɛmɛ pur mani kɔn ɛn tɛmɛ rɛy ciënɛ. Kɛ la pur kɛ bɛl kɛn ku cieŋ ku kɛn lɛ miɛth ɛn. So ti kɔn kɛ testament ti ŋuan loŋ special ta̱a̱ ti ŋuan loŋ ti ruɔdɛ rɛy tëkä la hin. Okay, ɛ la personal life kä ruɔdɛ min ci ti dee ci shape kɛ ta̱a̱ dan tëkä ŋu mi jɛ tëëdi kɛ ŋu ruɔdɛ tɔ bɛ jɛ loŋ when mi ti kɛ peer group mi tekɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. You know, kä go̱o̱r jɛn ɔ ji̱n dee ji̱n a different dee ti diaal tin kɔn det kɛn cikɛ dee guɔ̱ɔ̱r. So makä jɛn ɔ dee kɔn ŋuan dee kɔn ka share. Run dɔŋ kɛ Thursday. Bi nɛ ca invite Nuer Youth, tekɛn kɛ forum, diɛ jɛ WhatsApp kiɛ mi ci kɛn lar actually conference call, I don't know. You know. Ta̱a̱ kɛ topic mi go̱o̱r ɔ dɔŋ dee, you know, guɔ̱r thin ram mi nhɔk kɛ dɔŋ kualɛ kui̱c ta̱a̱ dan bi kɛn a lel kɛ jɛ. But topic ɛmɛ a very interesting topic kä ko jɛ kɛn invite diɛ jɛ bɛ kɛ share kɛ, you know. My topic dɔŋ da a little bit different kä topic kɔ̱kiɛn ni nɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ ta̱a̱ dan tekɛ ɛn topic dä cualɛ nɛnɛ. Cualɛ piɛthä ce̱tkɛ cuar. Piɛthä ce̱tkɛ cuar kä Nuer community. You know. Piɛthä ce̱tkɛ cuar. La duɔ̱ɔ̱p dan a kuak grow up kɛ jɛ kä community Nuäri, piɛthä ce̱tkɛ cuar. You know. Go̱rɛ jɛ guan wä ji̱ ram mɔ dee wä liŋ a gua guɔ dan dee wä liŋ thin ɔ. Testimony mi tɔt, jɛn ɛ kany ɛ bok bä mi te thin wen duni wä kan luäŋ kɛ guar, kä te lot of story behind it. You know, ko te thin wal ci mi jadid kä kua bi man jɛ kɛ te kɔkiɛn tuɔk tini. Tuɔk ni kuɛkädɛ cu mɛn tam mɛ mi siɛn ram mi di̱i̱t ɛn tin kɔn kua face time mi dan cu mɛn tin kɔn kɔn ran ti kɛ journey mi ti thin. Ti kɛ ko̱r ŋuan loŋ, ti ci ran kɛ tɛr i̱ tekädɛ rɛy ŋi̱thkä mɛn ni physically ta̱a̱ dan ti nak kɛ jɛ rɛy tekä ŋäc kɔn ni kɔn ŋuan dial, we are going through the same thing kɛn tɔ̱tɔ̱. Bɛ jɛ loŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ji̱ kɔn ti bɛc bɛc ɛ tɔ rɛy tekä kɛ jɛ. Go̱r kɔn ɔ dee kɔn kɛ lat ɛ ŋuan tuɔɔk. Gambela contemporary issue, and thank you for watching. Ci lɔc na tɛth ko ci ben guath ɛmɛ. So jɛn kui̱c ɛmɔni, ɛni gari padɛ jɛ tet ɛn GCI, ti kɛ kɔn kɛl tɛmɛ kä live video. So kɛ kui̱c ɛmɔ, canɛ go̱r ni wä banɛ lɛt. Banɛ ti gɔɔ banɛ kɛ lat kɛɛl. So go̱r ni wä run, dɔŋ bi ɛ join, bɛ di kɔkiɛn bä kɛ lat kɛ ta̱a̱ tëkä. Tëkä ti ŋuan loŋ ti dɔŋ story dɔŋ dee yɛn kɛ liŋ, and then ti bä nyuak bä kɛ na kɛɛl. La personal history experience. Nyiŋ duel gɔ̱rkä, nyiŋ tëkä, nyiŋ ŋuɛni, ta̱a̱ dan na kɛɛl kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan dee ran dee wä nyam kɛ jɛ. And I believe some people ŋäc kɛn tha̱a̱ŋdiɛn bäni, ta̱a̱ kɛ testimony ti ŋuan, kɛ kui̱ luak Kuɔth, kɛ kui̱ kumɛ kä, you know, kɛ kui̱ peer group, guäth kɔn ɛn te na thin, kɛ ta̱a̱ duel gɔ̱rkä, kɛ university level, ben kɛ ti kɔkiɛn diaal a tɔ. Kɛn ti kɛn diaal, dee kɛn nyaŋ mɛn kɛn ti kɔkiɛn, dɔŋ dee kɛ gɛr, mi ci guic ɛn ɣöö dɔŋ a duɔm dee ti dee gɛr kɛ jɛ dee lɛ wä gɛr kɛ jɛ bɔn mi ci liŋ a gɔaa. Okay. Oh, thank you, Rana. Kan kua jɛ gua duni wä bi kɛn kɔn update diɛw jɛ. Diɛw jɛ everybody, even you brother Rana, kɛn nɛ kɔn diaal kɔn tin wä kɛl guath ɛmɔ. Diɛw jɛ riw nɛn ti ŋuan, bi kɛn ikɛn ɛ conference call, but cɛ kɛ jiɔ dɔŋ mi dee a Zoom, ko Zoom dee kulɛ tekɛ ŋa̱t. Dee kulɛ tekɛ duɔm mɔ dee jɛ record kɛ jɛ mi la na ruac. Actually, la plan dan kɔn gan wɛri, go̱r kɔn ban tekɛ forum la thok mi bi kɔn ruac thin ce̱tkɛ forum ti kɔkiɛn. Kä dee yik a live forum, a la video conference call, a la thok lo dee kɛ kula record. Ko kɔn thilɛ kɔn gua̱th mi ruac kɔn thin. Ruac kɔn kä channel kɔn, of course, but dee kɔn tekɛ gua̱th mi dee kɔn kula wi̱i̱ a jek thin yɔ dee ram rɔ jɛ wi̱i̱ a kɛn kä duundɛ dee bin upload, ko kɛn kɔn in kualɛ share. You know, kɛ nyiŋ education kä ti dee kɔn naŋ nhiam. Nɔmɔ go̱r jɛn wä dee kɔn lat, daa mɔ gua rɛy tɛk. Okay. A kan jiɛn, gua̱th ɛmɛ guiɛ jɛn wä ti na tekɛ thin. Okay. Thank you, brother Anna. Thank you. Thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ lɛt ɛmɛ, canɛ jɛ mi liŋ. Nhɔakä lɛt kä nhɔakä lɛŋ. Late tekɛ thi̱n, kä ti lɛŋ tekɛ thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö late gɔw kɛ lɔ̱ŋ. Ku kɛn deal kɛ ta̱a̱ dan la cam kɛ Nuɛri, ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ rɛy tëkä. Kɛnɛ can in kɔn la lɛŋ tin gɔw tin kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn naŋ nhiam tekɛ thi̱n ŋäc kɔn. Kä ri̱w dan bä kɔn ŋuɛ̈ni bäni, dɔ̱ŋ guäth tëë wal tëë ci wä. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ mi ti kɛ ram mi di̱i̱t mi ti yɛn kɛ la na ŋi̱i̱cɛ bɛ ji̱ ŋi̱eec. Ɛnɔ, ni mi la liɛl kɛ, ni mi la liɛl kɛ, ni mi la liɛl kɛ. Bi ti kɛ ŋɛny mi thuɔ̱k kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ. Banɛ lan ni lɛt ɛmɛ. Ɛn lɛt ɛ liŋ kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ, ɛnɔ. Jɛn nyam mi wa jɛn cɛ ko̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛn kɔn bi lat lɛt mi dɔ̱ŋ tekɛ dit. Ɛnɔ. Ti lɛt tekɛ dit tekɛ thi̱n, dit gɔw ɛlɔ̱ŋ. Banɛ kɛ jek ɛ cäŋ riɛn tɔnɔ. Nyam mi jɛn cɛ ko̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan kä kɔn kɔn Nuɛri. Mi ji̱ ram mi ci kɛk di jɛ ko̱k, especially gua̱a̱r. La lɛt ji̱ a go̱r ni wä bɛ ji̱ cam. La rɔm kɛn lɛt ɛ tet nɛn wä go̱r wä bɛ ji̱ cam. You know, bɛ yi̱k cam ba ɛn min. Ci nɛn. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, a cɛ tuɔɔk kä ɣöö bi nyamɔ ba yi̱k go̱o̱rɛ lɛt. Lɛt go̱o̱rɛ jɛ nyamɔ dee jɛ cam. Kɛ ɣöö kɛn a guic jɛ ni ɣöö nyam mi ci kɛk di ko̱k. Wa jɛn ɛ nyam mi bɛr bɛr, mi tekɛ puɔ̱ny, mi tekɛ lɛt, tekɛ ham, tekɛ nyam mi gua̱a̱, tekɛ mi̱em ti gɔw, kiɛ ca wi̱cdɛ ca i̱ tak kɛ kuɔ pat, kiɛ ca i̱ rialikä gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p danɔ dee a gua̱a̱ kɛ jɛ. Ɛnɔ, la lɛt a guic ni ɣöö dee a yi̱k cuɔm ɛ puc mi ca cam ram. Oh, thank you, Kang Isaac. Thank you. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci lɛt ɛmɔ ci rɔ rialikä mɔ, cɛ go̱r ni ɣöö bɛ nyamɔ bɛ jɛ cam. You know. Nyamɔ, kɛ ɣöö tëëkɛ lɛt mi go̱r camdɛ, mi ci rɔ rialikä, tëë dhɔriɛn. Mi ci kuän cɛ ben, bi kuän a wee bɛ ben cäŋ. Bɛ na jiök, bɛ nyal jiök ni ɣöö bä ji̱ lɛli bä ji̱ kuɛn, bɛ nyal jiök ni cuŋ kɛ cɛ ji̱ nhɔk. Ɔ cɛ nhɔk kä cam mi gɔaa, duŋni ɣöö kɛl ɛn. Ɛn tëëkɛ lɛt mi go̱r camdɛ. Ji̱n biɛ wä luäŋ kɛ rom, biɛ wä luäŋ kɛ ga̱ŋ, lo̱ ca bi cam jɛ lɛt ɛmɔ. Mi ci lar i̱ yes, kɛ thuɔ̱k, dee i̱ cu kuɛn. But ɛn gua̱a̱th mi la raan a lo̱, bi jiɛn i̱ ji̱n. Kɛ ɣöö duali kɛ lɛt mi dɔ̱ŋ bi ji̱ cam, kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ, lɛt bɛcɛ. Okay, kä Nuɛrɛ, ŋäc kɔnɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ lɛt la na gɔ̱, gua̱a̱th i̱dan. Gua̱a̱th mi na dee thi̱n ci nyal jɛ thi̱n kɛ ruɔ̱n. Tëë ram mi la raan bi, ala jɛn ca, mi la riɛk ɛlɔ̱ŋ kä nyamɔ. Jɛn ca jɛ gueny duɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö nyam mi balaŋ, mi nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca jɛ cak gueny jɛ duɔ̱ɔ̱p, 'cause jɛn ɛ kɛ ɣöö balaŋ ɛn raan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nyamɔ dee jɛ kuɛn. Then gua̱a̱th mɔ, kɛ cäŋ kɛl cɛ tekɛ wut mi ci ɣöö gar nyamɔ gar bɛ kuɛn gar. Lɛt mɔ ni ɛ kuɔ cam. Gua̱a̱th mɔ ci wut mɔ cɛ wä. Cɛ ben cäŋ. Cɛ gua̱n nyal jiök ɛn ɣöö bɛ nyaadu bɛ jɛ kuɛn. Ɔ bi nyaadä kuɛn. Gatdä ji̱n ci wä rialikä ɛn ɣöö bi nyaadä bi jɛ rɔm. Ɛ thilɛ yak mi thilɛ lɛn bi cam lɛt ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Cɛ jiök ɛ thɛɛr riɛk. Bä tëkdä kɛɛliw bä jɛ kamä. Tëkdä kɛɛliw, tëëdä kɛɛliw bä jɛ kamä. Cäŋ ɛ lɛt mi tëëdä. Lɛt ɛ bi go̱o̱r bi cam bä kɔn cam nɛ kɛ nhiam, bɛ nyam bɛ jɛ kulɛ cam. Ci kɔn di jiök ci nhɔk, cɛ wee cɛ nhɔk, cɛ jiök kä cɛ gɔaa. Kuɛn ɛn ciekdu. Gua̱th ɛmɔ ca ciek ca jɛ kuɛn. Cɛ jɛ kuɛn. Ɛn gua̱th ɛmɔ lɛt ŋäcɛ jɛ ja̱a̱n thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ ni puɔ̱nydɛ roth roth go̱o̱r ɣöö dee nyamɔ dee jɛ cam. You know, nɛni mëë ci gar ɛmɔ, cɛ nyamɔ, cɛ jɛ kuɛn. Cua jiök ku ciekdu ku naŋ, kä gatdä ku rɔm ɛ gɔaa. A ca cam ɛ lɛt tet kädu. Cɛ jiök gua̱ndi̱t, thil lɛt bi cam. Lɛt ɛmɔ bɛ kɔn cam ni ɣä kɛ nhiam, mi bɛ nyaadu bi jɛ cam. Ɛn täämɛ ci nɛy thuŋ a puɔ̱ny kɛl, cäŋ a duɔ̱ɔ̱r mi bi guëër cɛ mi tuɔɔk. Bia te ni nhiam, mi tëëkɛ mi tuɔɔk. Mi tëëkɛ mi jɛn i̱ cam nyamɛ, kɛ nhiam mi jäl ni rɛy duɔ̱ɔ̱p bä te jɔk kɔrɛ bɛ te nhiam. You know. Mi ɛ lɛt ci kuɛɛr nhiam bä te nhiam bä te kɔrɛ puɔ̱nydɛ cäŋ a duɔ̱ɔ̱r cäŋ a lɛt mi tëëdɛ bä. Cɛ nyaadu cɛ bi min guëër. Cu kɛn cu agree. Gua̱th ɛmɔ cu gar mɔ cu kɛn ciekdɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ gar mɔ cu rialikä la jäli kɛ mutdɛ ni ciaŋ. Ɛn gua̱th ɛ wä ciek thi̱n wän jɛn yiër bikɛ jal kɛɛl. Wän thänɛ jɛn ciek bä bɛ nyuur kudɛ. Lɛt ɛn thi̱n ɛ roth roth ɛn nɛnɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p cäŋ ni gua̱th ɛmɔ cukɛ tekɛ ni̱n diaal kɛnɛ lɛt. La lɛt la wee kui̱rɛ thilɛ wee mi kui̱r lɛt kɛ jɛ. Kä duël ɔ Jathin. Wekɛ duel kɛɛl, wekɛ raar kɛɛl, wekɛ ni kɛɛl, kɛn tɔ̱ kɛ cäŋ dɛr cɛ thuɔ̱k. Amɛn mi ci gar amɛ cɛ bɛ kuamɛn nɛy, bɛ nyam bɛ jɛ gaŋ ɔ kɛ lɛt. Lɛt ɛmɛ bɛ jɛ go̱r cap garɛ. Okay, bɛ jɛ go̱r cap. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci gar ɛmɔ cɛ cap cɛ jɛ lat. A cɛ nyam jɛ wä bi kɔn rɛy cäŋ, bi kɔn rɛy cäŋ. Wa ŋu ŋu bi kɔn rɛy cäŋ, cɛ jɛ wa rɛy cäŋ. Cɛ jɛ bi kɔn rɛy cäŋ, bi kɔn luny jɔk. Ɛnɔ kɛ thok thiaŋ nɛnɛ. Ɛn gua̱a̱th mɛ cu wi̱i̱ jiɛn. Kɛnɛ nyal jälɛ kɛ mudɛ. Nyal a nhiam jɛn a kɔr nyal, jɛn a kɔr cikdɛ, cikdɛ a nhiam jɛn a kɔr cikɛ jal, cikɛ jal. Thilɛ kɛ gat a gua̱a̱th mɛ. Mɛni mɔ ala duel mɛn jiɛnɛ ɛn gar mɛ duel kɛnɛ jɛ gɛk. Duel cɛ ba̱ny ɣöö ŋɛ mɛth. Ci liɛŋ ni thi̱i̱k di thi̱n ɛmɛth. Ci lɛt ɛnɛn ko lɛt puɔ̱ny ɛ waŋdɛ rɛy cieŋ ŋäcɛ ni jɛ ɣöö ca gɛk wala ka̱n gɛk. Gar mi la kɛn ɛ tɔ̱ duel i̱ ciaŋ kɛn ɛ ŋa kɛn ciekdɛ. Gua̱th ɛmɔ ci lɛt ɛn gua̱th ɛmɔ cɛ lɔ ben. Ɛnɔ cɛ rɔɔd cɛ duel, cɛ duel yɛ nyɔk gak thi̱n ɛmɛth kɛ la danɛ ci gar mɔ lɛl kɛ jɛ. Ci gar mɔ cɛ wä ko thil mi ŋäcɛ gaŋ ni ciekdɛ ɛn gua̱th ɛmɔ. Mi cikɛ wee cikɛ wä luny jɔk ɛ lo̱c ci piny ɛ wɛɛr. Jɛn ben yɛn kum kum kum. La puɔ̱nydɛ lɛ cɛ cök gaar mɔ cɛ kɛ liŋ kɛnɛ ciek. Thi̱n rɛy duel. Mi cikɛ ben ɔnɛ cɛ nyam mi jiök wan duel. Cikɛ wä duel. Cɛ jiök kuoth mac. Cɛ nyam cɛ mac cɛ jɛ kuoth. Duel tëëk min cɔal inak. Ala kiɛ jo̱ŋ. Jo̱ŋ ɛmɔ tëë thi̱n. Ɛnɔ ɛn gua̱th ɛmɔ cɛ nyal cɛ jiök dɔ̱ mac, cɛ jiök dɔ̱ mac, cɛ jiök dɔ̱ bä. Ok, ca mac ca dɔ̱p mi cɛ mac dɔ̱p ɛnɛ. Ɛnɔ ci puɔ̱nydɛ ɛn gar ɛmɔ. Kui̱c ɛmɔ nan lɛ rɔɔdɛ. Mi jɛn i̱ gui̱cɛ ɛnɛ kɛ thar jiöŋ cɛ juɛl lɛt cɛ jɛ nɛn mi ti wi̱cdɛ kɛ riöp. Cɛ juɛl lɛt cɛ jɛ nɛn ni cɛ wä piöth kɛ piny ɛmi. Ɛnɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ juɛl lɛt cɛ nɛn ni cɛ jiök ji̱n wä jɛ pɛlɛ pɛlɛ ŋa̱t ɛnɔ mac ɛmɔ wä lɛlɛ lɛlɛ gɛk. Cɛ jiök duɔr duɔr cɛ lith ɛlɔŋ ɛn duel. Duɔr cɛ lith ɛlɔŋ ɛn duel. Ji̱n ɛ nyamar ɛy kɔn ɛ bi kɔn tɔ̱ iraar. Wä ŋuŋu tɔ̱ kɔn iraar kä mi ŋi̱i̱c jɛ to lɛt i̱ go̱o̱rɛ ɛmɔ dee kɔn gol tɔ̱ iraar yɛ jiök bi kɔn tɔ̱ iraar. Cɛn bi tɔ̱, cɛn bi tɔ̱ duel. Cɛn bi tɔ̱ iraar. Ɛ ciek ŋuŋu ni ciɛ lo̱k. Ŋuŋu kä mi ci gua̱a̱r ci jiök ni wä bia gaŋ kɛ lɛt. Cɛ jiök kɛ jɛn mi go̱o̱r bɛ gaŋ kɔn tɔ̱ iraar. Cɛ jiök ciɛ lo̱k. Ɔ ciɛ lo̱k kä gua̱a̱r bi lɔ tɔ̱ duel. Kä gua̱a̱r kä bi lɔ tɔ̱ duel liŋ lɛt kɛ jɛ bi nyam tɔ̱ duel cu lɔcdɛ tɛth ɛlɔ. Cɛ jiök gɔaa kɛn tämɛ ɛn kuan kulɛ naŋ raar bä tɔ̱ iraar. Min i̱ luäk kɛ di̱t kuaŋ raar. A den can ko̱l ɛn naŋ raar bi kulɛ ben tɔ̱ luäkä. Lɛt ɛ ku nhɔk kɛ nhök mi cɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ti i̱ nyam bɛ lɔ tɔ̱ duel kä ruaadɛ bi cɔwdɛ bɛ kulɛ tɔ̱ iraar, bɛ kulɛ tɔ̱ iraar kä ruaadɛ. Cɛ guic ɛn nɔnɔ mɛ ci kuɛn cɛ ben ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th mi ci tuɔɔk. Ci puɔ̱nydɛ ɛn garɛ mi cɛ bi raar kɛnɛ nyamɔ. Nyamɔ ciekdɛ kuɔm ni jɛn. Ŋuŋu kua jɛn ɣöö dee lɛt kɛnɛ mɔ. Ŋuŋu ŋu mi ci tuɔɔk. Ŋuŋu ŋu mi la rik ji̱n ŋi̱i̱c jɛ lɛt bɛ lɛt dee cam. Cɛ jiök mi cɛ jiök nɔ bi kɔn tɔ̱ iraar kä lo̱k jɛ. Cɛ jiök ŋuŋu jɛn ben yɛn mi cɛ jiök luäk ni baŋ bi luny rɛc. Bi ti bi raar cɛ nyɛ gua̱n di tiɛp jiök nyamaarä. Ala lɛt ja duëël. But thokdu cäŋ ɛ riɛt cu lar. Ŋun ni kä ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c duëël jɛn bi lar nyamaar. Ɛn tämɛ cäŋ ɛ ɣöö dual ci nyal guɔ cɛ tɛ dual cɛ jiök cäŋ lath ni ji̱ cɛ lath kuɔlɛ lar jɛ ji̱. Ta̱a̱ lar kɛ jɛ bi tɔ̱ɔ̱c duëël iwän lar ni jɛ kɛ jɛ nɔnɔ bi tɔ̱ɔ̱c duëël. Cu lar tëëk ɛ raar tɔ̱ɔ̱c kɔn thi̱n kɛl lar ni jɛ bi tɔ̱ɔ̱c duëël bä ji̱ juɔ̱ŋ ji̱ luäk kä kɛ deth kɔŋ. Bä tɔ̱ɔ̱c raar bi lɔ tɔ̱ɔ̱c duëël. Cɛ jiök gɔaa cu yɛ ben. Nyaŋu juɔ̱ɔ̱n ni bi wä tɔ̱ɔ̱c raar cɛ jiök wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c raar. Cɛ jiök gɔaa kä mi lɛt mi kuɔlɛ wä cam cɛ jiök wä lɛt mi bi cam duëël kän ta̱a̱ raar thilɛ riɛk bi wä tɔ̱ɔ̱c duëël. Cu kuak cu deth kɛn diaal ɛmɛ la lɛt i̱ cie. Bi nyam ku bi tɔ̱ɔ̱c tɛ mɛni min ci kuak diaal ci ku thuɔ̱k. Cɛ jiök ɛn bi ku duëël. Ci lɛt dɛ ku nhɔk a bi nyaŋu bi wä tɔ̱ɔ̱c duëël. Cu gat wän i̱ cu gäŋ ni thok thiäk ɛmɛth ni gäŋ ni ɛmɛth ni. Cu gäŋ ni jɛ tet, cu gäŋ ni jɛ tet, cu riali-kɛ bɛ wee dir. Cu muɔ̱ny rɔɔdɛ mac cɛ jiök i̱ Mister Lɛt. Lɛt. Lɛt ɛ duëël ɛ bitdɛ bitdɛ. Lɛt bitdɛ thil ŋa̱l. Cɛ jiök ci nɛn walɛ. Ci kɔn tekɛ riɛk mi kɛn nɛn walɛ. Ci kɔn tekɛ riɛk kɛ. Cɛ jiök duëël mɛ cuath jɛ ɛn tämɛ jɛ liɛŋ jɛ cuath duëël. Cuath jɛ. Cɛ wä cun ɛ kɛn in cuath ɛ lɛt. Ŋäcɛ jɛ diɛn ɣöö ta̱a̱ duëël. Cɛ jiök juël nɔmɔ, juël nɔmɔ. Cɛ piöth kɛ piny. Cɛ piöth, cɛ ben piny. Nɛɛnɛ jɛn kɛ thar ŋukä, kɛ thar gɛn, kiɛ kɛ thar thok kiɛ kɛ thar jiök. Cɛ wee cɛ wun ɛn gua̱th mɔn ɛn juël nɔmɔ. Cɛ wee yec, cɛ wee ŋa̱c jɛ juël ɛmɛ jɛn biɛ pal, jɛn biɛ ja̱a̱n na̱k kä mɔ. Cɛ jiök gua, cɛ jiök ma, ji̱n wut ɛ puc. Ji̱n tactic ci use ɛ tactic mi gɔaa. Ci ciekdu ci gaŋ kɛ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ kɛn yɛn näkä, thilɛ lɛ dɔ̱diɛn mi bi ciekdu bi nyɔk ɛ cam. Ɛn ji̱n kä ruaadu. Bia cu ti rɛy nhökä kɛ gua̱a̱th mi bäär. Thilɛ mi bi yɛl ɛ lɛli, thilɛ mi bi ji̱ lɛ nyɔt. Ɛn ci ciekdu ci gaŋ ɛ gɔaa. Ji̱n ɛ kuɔn näk. Ɛ jiök kä gɔaa. Cu cua̱th ni duel dan. Cu lɛt cu waŋ, cu waŋ. Mɛni mi cɛ li̱w. Kɛ run waŋ. Cu ben nɛy diaal ŋuc tuɔɔk ɛ ci lɛt cɛ li̱w. Nyɛ ŋuŋ rawdɛ, rawdɛ. Kɛ wɛr kɛɛliw ni na raar kä ruaadɛ. Kɛ ci lɛt cɛ tëëd cɛ li̱w. History nɛmɛ, kiɛ history nɛmɛ ni, ɛ duŋ lɛt mi nyuth kɔn wä dee raan dee ciekdɛ, dee jɛ yop agua. Ciekdu dee riɛ gaŋ. Kɛ mi jiɛk dee ben kä jɛ dee riɛ nhɔk. Ciek ɛ dundu. Ciek ca nyuak ni kɔkiɛn. Mɛ ji̱n bä ji̱n ciek bi ŋa̱c ɛn ɣöö cɔw ɛ dundu. Bi go̱r ɛn ɣöö bia ti kɛɛl all the time. Bia rɔ̱dun luäk kamnikun. Bia tɛ̈ri kɛnɛ nyuɔn nyuɔn kɔn tuɔɔk kamnikun bia kä woc. Min di̱i̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋa̱th kamnikun rɛy tɛkä. After all, min di̱i̱ni jɛn ɣöö yɛn bia rɔ yi̱k nhɔk. La puɔ̱ny kɛl, mi cia rɔ kɛp la puɔ̱ny kɛl ce̱tkɛ jɛn wut ɛmɛ kɛnɛ nyamɛ, you know, thilɛ mi bi tëëdɛ, thilɛ mi bia riɛk kä yɛ. Ce̱tkɛ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca ji̱ jiök ciek ɛmɔ dundu. Ca ji̱ trust already ɛ gua̱n nyaal. Ɛn ɣöö bi gaŋ kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw la lar kɛ. Jɛn ta̱a̱dan ɛn, cia lɛt ɛmɛ cia jɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛ banɛ ku jiäkä mi dɔ̱diɛn, kɛ lɛ dɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bee kiɛ car mi dɔ̱diɛn. So dee jiök nɛnɛ mi ji̱ ram mi nhɔk car ni, kiɛ nhɔk tin kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ, history kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ, ala life history in tuɔɔk ɛn tämɛ. Dee jiök nɛ kuɔ support kä Nuer Online TV channel. Go̱r jɛn ɣöö dee kɔn jek thi̱n, ben ka lɛ rɛc. Ɛnɔ, la, kɛ lath news ni rɛc, lɛ rin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kä South Sudan, rɛy tin tuɔɔk kä Ethiopia la nyiŋ Nuɔri, ɛnɔ, kɛn in tuɔɔk kui̱c mi kɛ liw lan ka lɛ thi̱n kɛ thok nath. Lan kɛ kɔn a gɔr kɛ ŋi̱eecä na kɛ dee raan dee jɛ kuɛni di, kɛ ŋi̱eecä na kɛ dee raan dee a gɔ̱a̱r di thi̱n. Kɛn ti ŋuan kɔ̱kiɛn dee raan kɛ jek. Especially history ni dɔ̱ŋ dee tëk nath dee kɛ gɛr, dee raan ka jek thi̱n, ɛn bi kɔn a jek ɛn gua̱a̱th mi ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, dämaari, yɛn nyiamaari yal kɔn tin ci te kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn banɛ nyɔk jek kä video dɔ̱diɛn. A wä wä nhiam, bi kɔn a ruac kɛ nyiŋ life, nyiŋ tëkä, ɛnɔ. Go̱r jɛn ɔ dɔ̱ŋ bɛ ti kɛ channel dɔ̱diɛn mi go̱r a dee lat kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la lifestyle. Ɛn wän ka rɔ rial kä dɔ̱ŋ mi cɛ rɔ rial kä kɔr gua̱a̱th ɛn bi, dɔ̱ŋ bi yɛn a mal a nɛn all the time. Ya go̱r jɛ bä life, mi cɛ lifestyle la tin kɔn a lat kɛ rɔ̱diɛn bi yɛn ka liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ. Kɛ tëëkɛ ti ŋuan ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy tëëkɛ ti ci kɔn kɛ lät. Like me, I don't do them. Kä thandiɛn cärɛ kɛ nyiŋ education kä, you know. Kɛ ŋäc kɔn la kɔn a dual, mi wä kä dɔ̱ŋ di na ŋi̱i̱c kɛ jɛ tha̱a̱ŋ guɔth la Nuɛr ti kɔn kɛ dual, ti la kɔn a dual thin lɔŋ. Oh, thank you, brother Rana. Thank you, brother. So one day, my bro, bi kɔn wä live kɛl, tëëkɛ te dee kɔn kɛ discuss. And thank you, huh? Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn ni niɛn bä kɛ tam ɛmɛ. Ɛn ni kuɔ kɛ yak tekɛ lec, my brother. A kɔ doth kɛ yak puny jɔk. Okay? Okay, bi kɔn jek kɛ guath mi tëë di go̱r dee ni share kɛl ti dee tek dan dee wä nyam kɛ. Ɛn ni guayɛ. So a la lifestyle, or ti lifestyle ti ŋuan ti kɛ thi̱n. A la ji̱n nɔ bi ji̱n a content creator. Tëë ti ŋuan bi wä thi̱n. You know. Nuɛr lɛ kɛn ka guic ɛn ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nyiŋ buɔrä, but nyiŋ buɔrä, by the way, kɛ ti dɔ̱ŋ kueth ɛn a thi̱n kɛ lɛ nyiŋ buɔrä mɔ. Tëë ti ŋuan dee kɔn kɛ la̱t, ci kɛ ruany rɔ la̱t kɔn tämɛ, ɛ content, kɛ content, ti dee kɔn dan guɔ̱r kɛ kɛ, but ci kɔn dan guɔ̱r kɛ kɛ. Thank you, bro. Thank you. Duundɛ ci kɔn dan guɔ̱r kɛ kɛ. Ala nɛ kɔn tin la celebrity, tin ŋa̱ckɛ, tin dɔ̱ŋ dee na guɔ̱r, tin dee yɛn ka guɔ̱r, ca kɛ guɔ̱r. Nɔ. Duundɛ bi banɛ content goal banɛ kɛ la̱t. Especially ɛn, ala kɛ kɛn run ti cɛ rɔ dee ŋi̱i̱c kɛ la̱t content goal, ŋi̱i̱c lɛn cartoon ya nɛn. Ɔ bi dɔ̱ŋ bi cartoon bɛ la̱t, but thil ni la ka guic. And then I did 3D ni ti kɔkiɛn ŋuan. Ti lot of things dɔŋ dee nyi dɔŋ dee na nyi kɛ, but thilɛ viewer la ti thin. Ciɛnɛ. So right now ta̱a̱ kɛ another channel mi dɔŋ bä create. But ci educational channel. A channel mi dɔŋ my own life. Yeah. Like ruacɛ ruacɛ jɛ ma. So bi jɛ kua judge kä ruɔdɛ when it happen, gua̱dhɛn bi ɛn jɛn ci lɔc na tɛth. Bia tɔc kɛ mal gua, yɛn ni dial kɔn di la Nuɛri.